какар кваранисан вачӀаян гьарула, я Расулуллагь. Дур мавлидги цӀалун ккурул чӀучӀизе, кидадай щвелилан урхъун ругел. ХатӀабил ГӀумар Фарукъ цевегун вачӀаян гьарула, я Расулуллагь. Дуда сахиялъ мун гьавиялъул бице гьабизе ниж данделъун ругин. Дурго хирияв дурц ГӀаффанил ГӀусман квегӀисан вачӀа, я Расулуллагь. Хайбаралъул каву квералъ рагьарав, дуцаго Зулфукъар кодобе кьурав, Абу ТӀалибил вас ГӀали цадахъгун вачӀаян гьарула, я Расулуллагь. Дурго яс батулел беразул, дур хӀетӀе чӀаралъул жал рахъун чӀолел, дур къин цӀунулаго цӀадар кӀанцӀарал. ТӀалхӀат, Халилуллагь, дов Зубайрги, гьелги кӀочон тоге, я Расулуллагь. Дур мавлид цӀализе данделъаразул хӀалкъаялда гьоркьов мун вукӀинила. Дуцаго абураб дур рагӀилъидал хвашкӀелде лъикӀ щварав, я Расулуллагь. Гьеб хирияб агьлу тӀаде щвелалде, нилъедаго гьоркьор гӀодор рукӀине. Хирал устарзаби гун вализаби, ахӀи бала нуж гьелги рачӀаян. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. دائما أبديا صلاة سلام يا الله، халкъалъулго хирияв дур ХӀабиб АхӀмадида. Амин, Аллагь, я Аллагь. Амин, Аллагь, я Аллагь. Амин, Аллагь, я Аллагь. Къабул гьабе, БетӀергьан. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. Хириял диналъул вацал, къваригӀел жамагӀат, тӀаде рачӀарал гьалбал. مرحبا بكم, хош гьелде, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам кӀодо гьавулеб мажлисалда. Ва тахӀиятазул бищун хирияб тахӀият нужеде: Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Аллагьас нилъер гьаб мажлис къабулаб, баракатаб мажлисун гьабеги. Авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам вокьун, гьев кӀодо гьавун, гьев жинда жанив гьавураб РабигӀул-аввалалъул хӀурмат гьабун гьабураб мажлис, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам шафагӀат щвей сабаблъун букӀаги тӀоцебесеб иргаялда. Хадуб гьаб мажлис сабаблъаги нилъее, нилъер хваразул мунагьал чуриялъе, чӀагояб балагьасан цӀуниялъе. Гьаб нилъ жинда жанир ругел заманалъ питнаби, балагьал, диналъул ратананиги, дуниялалъул ратананиги, гьезасанги нилъ рикӀкӀалъе сабаблъун батаги Аллагьас. Гьанже аслияб мажлис кидаго гӀадин нилъеца нухда бачизе буго кӀалъазе, имамзабазе, гӀалимзабазе, рагӀаби кьун, гьоркьор-гьоркьор назмаби цӀалун ахӀун ва шагьаралда букӀараб нилъер мажлисалда Нижеца цӀияб ургъараб жо букӀана, нижеда гъоб берцинги бихьана, цеве вахъарав имамас, гӀалимас бицараб темаялдаса хадуб, яги бокьараб нужер ишкал ккараб суал нужеца дихъе битӀизе бегьула WhatsApp-алда, дир номер нужехъ кодоб батичӀунани, нужерго росдал имамасул WhatsApp-алдаги битӀун, гъос дихъе битӀизе букӀине, гъодинаб къагӀидалъ гьабиялъул цо асар батана, гӀемер чагӀазул рекӀеги гӀуна, нужеца нужер ишкал ккараб суал хъвазеги хъван битӀаха WhatsApp-алда. Гьанже, хириял диналъул вацал, кидаго гьадин нахъеги гьарулеб бугоха, телефонал къазе гӀамал гьабе. Дихъе бачӀиларо, амма тола звонок, гъолев бищун бачӀизе бокьичӀеб мехалъ бачӀунеб нилъеха звонок. Гьелъ къазе гӀамал гьабе телефонал, беззвучныйалъе. Гьанже РабигӀул-аввалги бугелъул, гьал тӀаде щварал нилъер гьалбал, цинги цо-цоккун представить гьарилин, кӀалъалелъулха районный имамги, гьесул кумекчиги, цинги гьединго отдел просвещениялъулги, ай дагӀваталъул чигиха гьал гӀедегӀун руго. Нилъерго гьадин мажлис буго жеги кӀигониги районалда. Элъ дал цере гьарун тела, нилъеца кигӀанго азе нилъгун цадахъ нилъ ригӀизегӀан рукӀине бокьунаниги, азул рукӀине жо кколеб гьечӀо. Гьанже хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «معرفة محمد وآل محمد، حب محمد وآل محمد». МухӀаммадги МухӀаммадил агьлуги лъай, МухӀаммадги МухӀаммадил агьлуги бокьи, جواز على الصراط, гьеб буго нужее сират бахъи. Элъ нилъее цебе бицина, иншаллагь, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀакъалъулъ хӀебда вугев мажгиталъулги имам, гьединго гьелда цадахъ имамасул кумекчиги Гьандихъа МахӀмуд. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, Аллагьасе нилъеца тӀоцебе рецц-шукру гьабизе ккола. Гьев ХӀабиб МухӀаммад, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Саййидул Мурсалин, гьев аварагасул умматалдасан нилъ ратаралъухъ Аллагьасе рецц гьабизе ккола нилъеца. АлхӀамдулиллагь. Гьеб ккола гьадинаб хирияб уммат, дол аварагзаби гьоркьосан улул гӀазмаби руго щуго авараг, бищун хириял аварагзаби. Гьезда гьоркьосан ккола Муса гӀалайгьиссалам, кида киназдаго рагӀун вуго. Гьев Муса аварагасда Аллагьас аскӀо, гьав аварагасулги, нилъер аварагасулги умматалъулги хиралъи бихьараб мехалъ, Муса аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, Аллагьасда гьарулеб буго, жив гьавейила дуца МухӀаммадил умматалдаса абун. ХӀисаб гьабеха, гьединав кӀудияв аварагас гьаризе кканани, кигӀан кӀудияб хиралъи аварагасулги аварагасул умматалъулги Аллагьас аскӀоб букӀинареб. Нилъ Аллагьас гьаричӀунаниги, аварагасул умматалдасан гьарун руго, алхӀамдулиллагь. Жеги кӀиабизеги даимаб рецц гьабизе ккола нилъеца Аллагьасе, гьев аварагас абухъего, аварагасул уммат бикь-бикьи бугелъулха, чанго рикьалде бикьун бугелъул, гьел рикьалабазда гьоркьосан жакъа гьаб РабигӀул-аввал бачӀараб мехалъ рохулеллъун, жинда жанив гьавурав, авараг гьавураб моцӀ букӀиналдалъун рохулеллъун, гьелъул хӀурмат гьабун, авараг вокьун, аварагасе салават битӀун, бажарараб садакъа-хайрат гьабун, гьадин данделъулел, мавлид абунаниги, мажлис абунаниги, гьадинаб гьаб гьавулезасан ратараб мехалъ, гьелъиеги Аллагьасе рецц буго, алхӀамдулиллагь. Нилъеда лъала гьеб нилъеца гьабулеб гьаб мавлидалги, гьадинаб жалалги бидгӀа бугин, гьеб бегьуларин абулебги камун гьечӀелъулха. Гъозасан ратичӀого, алхӀамдулиллагь, унго-унголъун гьев аварагги вокьун, гьадин данделъулезасан ратаралъухъ Аллагьасе рецц бугоха. Гьанже авараг нилъее вокьиялъул хӀасил, гъолъул бугеб асаралъулги дагьаб бицинаха, гьанже нилъер аварагасул имгӀал, инсул вац Абу Лагьаб. Ва Абу Лагьаб ккола жив гӀумруялъ куфруялдаги вукӀарав, куфруялдаго хвезеги хварав. Доб хӀатта Къуръаналда аятцин рещтӀана гьев Абу Лагьаб какун. Гьев гьединав хварав, куфруялда хварав Абу Лагьабие Аллагьас итни къоялъ гӀазаб дагь гьабулила, хӀатта гьекъезе лъимцин кьолила, щай, диналъул вацал? Жиндир вацасе вас гьавун вуго абун, жинда рохел бицине жиндир гъараваш ячӀараб мехалъ, жиндир вацасе вас гьавун букӀиналдаса вохун гьас гьагъай гъараваш лагъ тархъулей йиго. Гьагъаб лахӀзаталъ жив авараг гьавун букӀиналдасан вохиялъ Аллагьас итни къоялъ гьасасан гӀазаб бохулеб буго. Гьединго вукӀаравила цо гӀолохъанчи аварагасул заманаялъ. Жиндасан кинаб бугониги лъикӀлъи бихьичӀев, квешлъи гурого жинца гьабичӀев гӀолохъанчи вукӀаравила, гьев гӀолохъан мухъезеги хун, гьев вукъулеб бакӀалде, гьев вукъизе эменцин ванчӀичӀила гьесул, гьедигӀан квешав вас вукӀарила гъов. Цингиги заманаялъ гьав инсуда вас макьилъ вихьулев вуго алжаналда жанив. Цинги макьилъ инсуца васасда абулеб буго: «Я дир васила, дуниялалда лъикӀаб жого гьабичӀев мун алжаналде киндила Аллагьас рехарав?» – абун. Дуца абухъе бугил абулеб буго васас жавабалъе инсуда. Амма цо пуланав гъазаваталде аварагги асхӀабзабиги араб мехалъ, гьел гьенисан тӀадруссун рачӀунаго, Мадинаялъул агьлу гьезда дандчӀвазе къватӀибе бахъанила, киназего ургъел букӀанила аварагасда щибго къварилъи ккун бугодай абун. Цинги унго-унголъун аварагасе къварилъи ккун бугодайин хӀинкъун, живго вахъанила Мадинаялъул агьлугун цадахъ. ТӀоцевес дандчӀварав асхӀабасда жинца гьикъанила, нилъер аварагасе щибго къварилъи кканищ, сах-саламат вугищ абун. Ва гьав асхӀабас жинда абунила, нилъер авараг сах-саламатги вуго, щибго къварилъиги ккечӀо абун. Цингиги жинца авараг сах ватиялъ унго-унголъун Аллагьасе рецц гьабунила, алхӀамдулиллагьилха, Аллагь, дуца гьедин цӀунарав абун. Гьале гьагъаб лахӀзаталъ жинца аварагасул ургъел гьабиялъ, жив Аллагьас алжаналде реханилаха. Жакъа хиял-пикру гьабеха, диналъул вацал, Аллагьги цо гьавурал, аварагги витӀухъ гьавурал, гьелги рокьарал, гьесие салаватги битӀарал, гьев вокьун гьанир данделъарал, иншааллагь, Аллагьас аскӀов нилъееги ажру кири букӀинаха. Аллагьас нилъеда гӀазаб хъвайиларо. Жакъа дуниялалдаги нилъер ахираталдаги аварагас баракат шагьади щвела, иншааллагь. ГӀалайгьиссалату вассалам аварагас умумузда амру гьабун буго, асхӀабзабазда умумузда амру гьабулеб буго, нужеца дила лъабго жоялдалъун лъималазда малъейилан абун. АсхӀабзабаз гьикъулеб буго, щиб жойила гьеб, я Расулаллагь? Аварагас жинцаго амру гьабулеб буго, нужеца нужер лъималазда нужер авараг вокьизе малъейилан. Ай, МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи вассалам вокьизе малъейилан. КӀиабилебги абулеб буго аварагас, гьесул агьлул байт, аварагасул агьлу бокьизеги малъейилан нужеца лъималазда. Лъабабилебги Къуръан цӀализеги малъейилан абун, аварагас амру гьабулеб буго нилъеда. Гьанже нилъедаги лъазе кколаха аварагасул къокъаб хӀасил, къокъаб гӀумруялъул автобиография гъобаги лъазе ккола, нилъеца лъималаздаги хъизамаздаги рокъоб малъизеги ккола. Гьелъ дагьаб аварагасул хъванги букӀана бицӀалила, щивав бусурманчиясда лъачӀого чара гьечӀеб жо. Хирияв авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ккола Адамил зуррияталъул, Ибрагьимил миллаталъул, ИсмагӀилил наслуялъул, гӀарабияб мацӀалъул, бацӀцӀадаб аслуялъул, къурайшияб насабалъул, гьашимияб къибилалъул, Маккаялда гьавурав, ГӀабдуллагь абун эмен вукӀарав, Аминат абун эбел йикӀарав, гьайбатаб берцинаб сипаталъул, багӀарлъиялъул асар гъорлъ бугеб хъахӀаб чӀурканаб кьералъул, 40 сон бараб мехалъ жив авараглъун, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ва расуллъун витӀарав, 23 соналъ жиндихъе Къуръан рещтӀарав, тӀолго халкъалде къиямасеб къо чӀезегӀан расуллъун витӀарав ахирисев авараг. 23 соналъ Аллагьасул дин ислам тӀибитӀизе гьабурав, жиндир шаригӀаталъ цереса шаригӀатал насху гьарурав, жиндаса хирияв щибго жо Аллагьас бижичӀев. ГӀумруялъул 63 сон тӀурадал Мадинаялда хварав, ГӀаишатил хӀужраялъув вукъарав, Аллагьасул нур, гӀаламалъул рахӀмат, халкъалъул ясбер, тӀолгоязул аман, хирияв Расулуллагь, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. ХӀакъал гӀалимзабаз хъвалеб буго, гьев авараг жинда жанив вукъараб гьеб ракьилаха, гьаб анкьалго зобалги, анкьалго ракьалги гьезда жаниб бугеб жоялдасаги, гӀарш-курс, алжаналдасаги хирияб бугила гьев авараг вукъараб ракьха. Гьединго гӀалимзабаца хъвалеб буго, авараг жинда жаниб гьавураб доб сордо Лайлатул Къадриялъул сордоялдасаги хирияб бугилан. Гьанже дол асхӀабзабазда кин авараг вокьулев вукӀарав абунани, гьелъулги цо мисал бачинаха. Дов Зайд бину Данисат абурав асхӀаб, доб гъазаваталда квердиги босун, Маккаялдеги вачун чӀвазе къотӀулеб мехалъ, Маккаялда жанив чӀвачӀого дов ТанӀималде вачун чӀвазе къотӀула дов. ЧӀвадехъин вугев Зайдида гьикъула Абу Суфяница: «Аллагьасдалъун цӀехолеб бугила жинца дуда, я Зайд, жакъа дуе бокьиларищила, мунго дурго агьлуялдасаго рахӀаталдаги вукӀун, дур бакӀалда гьанив МухӀаммад бин ГӀабдиллагь, ай нилъер авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, вукӀарани бокьиларищила?» гьикъулеб буго Абу Суфяница. Гьанже гӀенеккеха, диналъул вацал, Зайдил жавабалъухъ. Валлагьи, абулеб буго Зайдица, жакъа живго вугеб бакӀалда Мадинаялда, агьлуялда аскӀовги вукӀун аварагасда зархӀун чизе бокьиларила, нужеца жив гьаниса хвасарлъавизе вукӀине жиндие. Жиндир напсалдасан кигӀан хирияв вугев гъосие авараг. ХӀисаб гьабеха, жив вугеб бакӀалда зархӀун чизе бокьиларила жиндие. ГьедигӀан хирияв, жодор напсалдаса кӀодо гьавулев вукӀана нилъер авараг асхӀабзабаца. Гьанже дол табигӀиназе кин вокьулев вукӀарав абунаниха, дов Сабитул Баннани абун буго кӀудияв табигӀиявха, досда Анас бин Малик вихьараб мехалъ, дос Анасида абулеб буго: «Я сахӀиба Расулуллагьилаха, я аварагасул гьалмагъилаха, гьел дур берал ругилаха, жинда авараг вихьарал берал ругила, бегьуларищила жинца гьел беразда убач гьабизе?» абун. Анасица изнуги кьун, Сабитица кӀиябго квералъ бетӀерги ккун, гъосул беразда убач гьабулеб буго. Гьагъаб цо магӀна ккола, диналъул вацал, унго-унго хӀакъикъияб рокьи дов аварагасе букӀиналъухъ, авараг вихьараб беразда убачал гьарулел руго. Гьанже гьаб бицунеб ракӀалде щун батана, нилъер гьал устарзабиги, ахӀиял чагӀиги церехун ругел асхӀабзабаздаги табигӀиназдаги релълъарал рукӀиналъулха, 96-абилеб соналъ СагӀид-афандиги Гьандихъе, ХӀумайд-афандицухъе зияраталъ вачӀараб мехалъ букӀана. Зияраталъ къватӀир рахъун, кинаб жамагӀатги бакӀарун гуребани, гӀодов чӀун бакӀалда СагӀид-афандияс ХӀасан устарасул бицун букӀана, къуддиса сирругьу гьесул. Дос доб бицун бахъараб мехалъ, цо ШугӀайбил ГӀисайил абун цо цӀикӀкӀарав чи вукӀана, гьадаб мехалъ 90 хадуб сон чи вукӀана дов. Дос абуна: «Я устарилаха, жинда гьев ХӀасан устар жиндаги вихьанилаха», – абуна дос. «Вагь, унго вихьанищилаха дуда гьев», – абун абуна СагӀид-афандияс. Чан сон барав чи вукӀарав жинда лъаларила, устарас кьураб мехалъ эбелалъ баракаталъ цадахъ вачун вукӀанилаха, жинда вихьанилаха устар, ХӀасан устарил абуна ГӀисаца. Цинги досда тӀаде вахъун вачӀуна СагӀид-афанди, аскӀовеги вачӀун кӀияб квералъ гьадинан гъосул бетӀерги ккун, унго ругищилаха гьал берал, ХӀасан устар вихьараб берал абун, кутакалда убач гьабуна СагӀид-афандияс. Гьаб буго хӀакъикъияб рокьи, дол церехун ругел чӀахӀиял чагӀазехун, аварагасехун, асхӀабзабазехун, устарзабазехун буго рокьи, Аллагьас гьездасан гьелъул бутӀа нилъееги ризкъилъун кьеги, диналъул вацал. Гьанже дов аварагасе нилъ уммат кин бокьулеб букӀараб, кин хирияб букӀараб абунани, цо къоялъ авараг асхӀабзабигун цадахъ гӀодов чӀун вукӀаго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, аварагас абулеб буго асхӀабзабаздехун: «Жиндир бугеб гӀишкъуилаха, жиндир бокьун бугеб куцилаха, жиндир вацал рихьизе», – абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. АсхӀабзабаз абулеб буго: «Я Расулаллагьила, жал гурищила дур вацал?» Цинги аварагас абулеб буго: «Нуж ругила жиндир асхӀабзаби, ай, чӀагоги вукӀун, дун вихьун дида иман лъурал чагӀи ругила нуж, нуж жиндир асхӀабзаби ругила. Жиндир вацал кколила, чӀаго живги вихьичӀого, жинда живги витӀухъ гьавун, жиндаги божарал, жиндирги рокьи ругел чагӀи». Гьел ккола, диналъул вацал, жакъа нилъ. Гьединаб хириял аварагас абулеб буго, гьезде жиндир бугеб гӀишкъу, жиндир гьеб бихьизе рокьулев вукӀус абунха. Гьединаб рокьи букӀана аварагасул нилъедехун. Цоги къоялъ ГӀаишатида авараг цо рази ракиго вихьулев вуго. Цинги ГӀаишатица аварагасухъ абулеб буго: «Я Бичасул Расулилаха, цо дугӀа гьабейила жиндие», – абун. Цинги аварагас абулеб буго: «Я Аллагьилаха, гьай ГӀаишатил мунагьал чурила Аллагь, балъго гьаруралги, тӀатун гьаруралги, цере гьаруралги, хадур гьаризе ругелги киналго мунагьал чурила», – абун дугӀа гьабулеб буго ГӀаишатие аварагас. Цинги ГӀаишат йохун, хинлъун, елъун, кӀанцӀизе бакӀ тӀамун лъугьун йиго ГӀаишат. Цинги аварагас абулеб буго: «Я ГӀаишатила, дигӀан цӀакъ мун жиндица гьабураб дугӀаялдасанищилаха йохулейги», – абун. Гьарулев аварагги вугунани, аварагасул дугӀа Аллагьасги нахъе чӀвалеб гьечӀунани, Гьелдасаги йохичӀоги щин, сундаса нахъе йохилей, гьелдаса тӀад йохун гьазиегилин абулеб ГӀайшатица, радияллагьу гӀангьа. Цинги аварагас абулеб буго, диналъул вацал, валлагьи, абулеб буго аварагас, гьеб дугӀайилаха жинца жиндир умматалъе щибаб какда хадуб гьабулилаха. Нилъ кколаха, диналъул вацал, аварагас уммат. Нилъее щибаб какда хадуб нилъер мунагьал чурагилан гьарулевлъун вукӀана авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. Див гьитӀинаб мехалъги, гьавураб лахӀзаталъги уммат рахӀалда хвасарлъиялдаса гьарулев вукӀана авараг. ГӀумруялъги гьезул ургъалилев вукӀана. Къиямасеб къоялъги жиндир умматалъул лагъзал жужахӀалъе унеб мехалъ, гьедин гьел риччачӀого, гьезда цеве жужахӀалъе ине лъугьунев киназго аварагзабаца нафси, дир нафсин ахӀулеб мехалъ, умматиян ахӀулев вугин авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьелъ нилъеда тӀадаб буго бокьизе. Гьанже агьлул байт бокьин абураб лъухадаб цебе бицараб хӀадисалъ аварагас, жо агьлул байталъулги нилъедехун букӀараб тӀалаб, агъаз, рокьи бицине. Дов ГӀали асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, аварагасухъе ФатӀимат хитӀбат гьабун, дой абизе вачӀараб мехалъ, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндирго ясалъухъе уна, гьадин ГӀали асхӀаб вачӀун вугила, мун абун, мун гьесие ине разиегищила, 400 диргьам магьаридагилъун абула ФатӀиматида аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Цинги ФатӀиматица абула: «Я Расулаллагьилаха, гьев ГӀали асхӀабасе ине жий разиегила, амма 400 диргьамалда жий разиечӀилаха». Гьаб сагӀаталъ Жабраил малаик вачӀуна Аллагьасул амруялдалъун аварагасухъе, гьей ФатӀиматие алжан бугила магьаридай абун. Гьанже вохун аварагас хехамун ФатӀиматида бицуна, дие магьарида алжан бугила абун. Гьанже нилъеца хӀисаб гьабеха, диналъул вацал, Аллагьасул амруялдалъун аварагас нилъеда бицанани, цо пуланаб жо гьабунани, нилъее алжан бугила абун, нилъеда кинабго кӀоченаха, гӀемераб вохиялъ, тӀокӀав чиги ракӀалде щоларо. ФатӀиматил жавабалъ хӀалихьеха, диналъул вацал. Гьелдаги жий разиечӀила абулеб ФатӀиматица, радияллагьу гӀангьа. Цинги аварагас абулеб буго, дагьаб ццин бахъараб гӀадинан, щиб гьабилаха, дир яс, дие бокьун буго абун. ФатӀимат, радияллагьу гӀангьа, гъолъ абулеб буго, жинда дила эмен гьаб умматалъул дуе бугеб ургъел жинда бихьулеб бугила. ГьедигӀан цӀакъ дуе ургъел бугеб гьеб уммат жужахӀалдаса хвасарлъи бугила жиндие магьаридай къваригӀун абулеб буго ФатӀиматица. ХӀисаб гьабеха, диналъул вацал, жакъа нилъер ургъалида аварагасул ясалъ кин гьабулеб букӀун бугебали. Гьеб агьлу бокьичӀого нилъее бегьилищ, диналъул вацал? Ясалъ гъодин абизе кканани, аварагасул кигӀан нилъеда хадуб ургъел букӀана. Гьагъаб сагӀаталъги Аллагьасул рахъалъан Жабраил малаик рещтӀунев вуго кагъатги босун, гьеб кагъатида хъван бугила гьезие магьаридай аварагасул уммат жужахӀалдаса хвасарлъи буго абун. Аллагьас нилъги хвасарарегиха. Аллагьас гьев аварагасул агьлуги аварагги вокьи, Аллагьас нилъее ризкъи кьегиха. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу. Баракаллагь, Аллагь разилъаги, зиярат къабул гьабеги, ахираб гали рикӀкӀун жо Аллагьас кири хъвайгиха. Хириял диналъул вацал, нилъеца нилъерго авараг верцинарищ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, умматалъ? Диб нуж гӀенекке цо нилъер умматалъулги гурел, хӀатта цинги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, авараглъиялда имангицин лъечӀел чагӀазул хӀакъалъ. Гьез бицунеб буго жо нилъер аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀакъалъ. Нилъер машгьурав, киназдаго лъалев, рагӀарав Лев Николаевич Толстой абурав писатель лъалаха. Гьесул рагӀаби руго гӀарабаз жал руссинарурал: «ويكفيه فخرا أنه هدى أمة برمتها إلى نور الحق». Гьеб МухӀаммадие тӀокӀалъ сундулго бицинчӀонаниги чӀухӀилъун, эсие кӀодолъилъун гӀеларищ гьададигӀан къосарал гӀарабиял жиндир уммат, гӀаламалдаго тӀад тӀокӀлъи босарал, бетӀерлъи босарал чагӀилъун гьелде рачин гӀеларищила эсие. Гьединго Джордж Бернард Шоу абулеб буго, гьеб жуда рагӀун ватила, гьанчи ккола британский писатель, цинги драматург, гьединго лауреат Нобелевской премии, гьев вуго араб гӀасруялъул 90 соналъ хварав чи. Гьесул руго гьадинал рагӀаби: «Его следует назвать спасителем человечества. Если какая-нибудь религия и имеет шанс властвовать в Англии и в Европе в следующие 100 лет, то это религия ислам». Гьаб цо кӀиго мисал буго гьадинал, 20 гӀагар мисал буго гьаб дуниялда рагӀарал машгьурал гӀадамаз нилъер авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, веццун жал абурал. Гьезда гьоркьосан нилъ цебе вахъарас бицараб кинниги умматлъун ккун ругоха, нилъерго тӀокӀлъи гьечӀого, нилъерго щибниги гьелъие мустахӀикълъи гьечӀого гӀицӀго Аллагьасул гурхӀел-рахӀматалъ. Дуниял ахираталда нажат жиндалъун бугев, жив вокьарав чиясе баракат хӀасуллъулев. Бахъи-кьураб къавмалъул аманат жинде бугев, жиндехун божи гьечӀев, мурадалде щоларев. РахӀматлъун гӀаламалъе жив витӀи хӀакъаб бугев, Къуръаналда Аллагьас гьедин витӀи бицарав. Вижилалде цевего анбия-русулаца василалъун жив гьавун Аллагьасде гьарарав. Гьавун хадуб хвезегӀан Халикъас жинде кьурал халкъалъе мугӀжизатал бакъ гӀадин загьирлъарав. Гьеб къуйе рагӀад гьабун, цадахъ накӀкӀбилъанхъарав, бугьнавго дагьурлъу мугьрун нубуват чӀварав. МигӀражалъул гьоболлъи живго ресе гьабичӀев, жинде рещтӀараб Къуръан къанунлъун тӀаса инчӀев. Инжилгин Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалда абулеб буго: «بدأ الإسلام غريبا وسيعود غريبا كما بدأ». Гьаб ислам байбихьана гӀадамазе, жиб гӀагараб гуреб, гӀадамазе рикӀкӀадаб, гӀадамал жинде ругьунлъичӀеб жолъун, ва ахиралдаги гьеб гьелдаго буссине буго. Хадуб абулеб буго аварагас: «فطوبى للغرباء». Гъурабаазе бугила кӀудияб рохел. Гьикъулеб буго аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ومن الغرباء يا رسول الله؟» Я Бичасул Расул, щал чагӀи гьел кколел, дуца жидее рохел бугин абун бицарал гъурабаал? Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «الذين يحيون ما أماته الناس من سنتي». Гьел чагӀи ккола гӀадамаз дир кӀочензе тараб, хвезе тараб суннат чӀаго гьабулел чагӀи. «والذين يصلحون ما أفسده الناس من سنتي». Гьединго гьел гъурабаал ккола дир нухалъул, дир шаргӀ-диналъул гӀадамаз чӀунтизабураб жо къачӀалел чагӀи. Ай, гьаб жо пуланаб жо гӀадат буго, пуланаб жо дин буго абун тӀад бахъулел чагӀи ругила, гьезие бугила кӀудияб рохел. Диналъул цо-цо гьоркьо, гӀалимзабазул каламалда гьоркьо дица гьаниб рехсей гьабила, гьаб нилъер заманалъ нилъеца кӀочензе тарал аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, суннатал. ТӀоцебесеб ккола салам кьей. Ва киназго абила, салам кьоларогищила буго абун. Гьаниб хӀадис буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إن من أشراط الساعة أن يسلم الرجل على الرجل لا يسلم عليه إلا للمعرفة». Къиямасеб къо чӀеялъул гӀаламатасан бугила чияс Чиясе салам кьунгутӀи лъалев вукӀиналъ гурого. Ай, лъалев чиясе салам кьунгутӀи. ХӀакъикъаталдаги пикру гьабеха, лъалев чиясе нилъее салам кьола. Лъаларев чиясе, цо маршрутка жаниве лъугьана, тукада жаниве лъугьана, нилъер къагӀида гьечӀо салам кьолеб. Вихьана гъува толпаялда гъоркьо, гӀадамазда гъоркьо лъалев чи, гъосие кьола салам, гьал хутӀаралцин гъоба бусурбаби гурел гӀадин, гъоло аварагас абулеб жо буго жо, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьелъ тавфикъ кьеги Аллагьас гьаб суннат чӀаго гьабизе. Гьеб салам кьей буго гӀадамазда гьоркьор рокьи бижизабулеб жо. Бищунго цӀикӀкӀун гьелъ гьабулеб рокьи бижизабизе лъаларев чияс, лъаларесе салам кьураб заманалъ. Лъалес лъалесе гьадинги салам кьеларищха? Амма бищунго гӀажаиблъи гьабизе бачӀуна цо-цо гӀолохъабазда, цо-цо чагӀазда аскӀоре рачӀуна ворчӀамила абун. Нилъер гьагъадигӀан бищун хирияб тахӀият бусурбабазул саламги букӀаго. Гьанже нилъеца кӀалъазе рагӀи кьолеб буго районалъул имам МухӀаммадие. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, иншаллагь, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бицана. Аллагьасе аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьесдасан мисал босун, гьесул суннат лъазабун, гьесул тӀабигӀат лъазабун, гьелда гӀамал гьабулелъун гьареги Аллагьас нилъ. Гьанже нилъер заманалда босани, гӀемер устарзаби рахъараб район буго. Цинги гьел нилъер тӀоцебе гьеб районалде ГӀабдурахӀман ХӀажи-афанди вукӀана, кӀудияб шейхлъун. Гьес ХӀасан устар къуддиса къачӀана. Цинги ХӀасан устар вукӀана гъоз гьаб гӀемер хал хъараб гӀелму бугев. Цинги 17 тӀехь ккана ХӀасан устарас къуддиса. Цинги гьеб гуребги ШугӀайб-афанди вукӀинас къачӀан камил гьавуна, Сайфул Къадир къуддиса. Гьес къачӀан камил гьавун, гьедин ижаза кьун, кинал гьал дуниялалда рукӀаращинал тӀарикъатал силсилаби, цепочкаби ХӀасан устарас данделъана. Нилъеда гьеб лъала, гьес камил гьарурал чагӀи руго хадусел рачӀунел нилъер устарзаби. Цинги цо гьеб 17 тӀехьалъул цояб ккола «Сиражу СагӀадат» ХӀасан устарас хъвараб, руго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам бахъараб, нилъер заман щвезегӀан киналго устарзабазул, гьезул хьвада-чӀвади, гьезул тӀабигӀат, цинги кин гьез суннат цӀунулел рукӀарал, кин гьезул тӀабигӀат букӀараб хъвараб тӀехь буго. Цинги хӀисаб гьабураб мехалъ аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъеца гӀемер асарал бицунаха, киналго гьесул тӀабигӀат, гъорлъ бессарал гьеб, гьедин тӀабигӀат бугел чагӀи руго гьел киналго. Цинги суннат цӀунулел, цинги гьаб гӀелму бугел, гьеб гӀелмуялда гӀамал бугел, цинги ислам цебе тезабиялъе бищун цебе ккарал, гьелъул гъоркь гьабулел, цинги гьел гьал исламалъул бутӀрул рукӀарал гьедин цере тӀурал, гьединал нилъер церехъаби, гьезги гьезда дандбан хӀалтӀи гьабун, гьедин цебе тӀезабун рукӀарал чагӀи. Гьедин нилъеда, нилъер районалда рукӀа, Дагъистан букӀа, гьезул тӀабигӀат бихьанаха. КигӀан берцин тӀабигӀат букӀараб. Гьев ХӀамзат-афанди къуддиса сирругьу, жиндир лъимал чӀвараб мехалъцин, гьезда тӀаса лъугьун, гьезда живго даже аскӀове чи рачӀинелде, ва уже тӀаса лъугьана гьезда. Гьезда берцин тӀабигӀат бихьизабуна. Гьедин ХӀасан устарас ХӀилмин абун цӀар тана, гьедин гӀадамаз гурхӀулев вукӀиналъ. Гьединго МухӀаммад-афанди, ХӀасан устар, гьедин кквезе гӀамал гьабуралги, устарас гӀарз гьабурал, гьедин чагӀазцин тушманлъи гьабичӀого, гьезда берцин тӀабигӀат бихьизе гьабун, гьезул унтарал сах гьарун, гьедин берцин тӀабигӀат, жодое зарал гьабураб. чиясе гьел устазаз рихьизабун буго. Цин бокьараб нилъер росулъ, бокьараб устазасул гьикъани, гьеб росулъ, гьев устазасдаса гьикъан чи, гьеб росулъ жеги вахъанищ, я цеве, я хадуб, гӀелмалъ рахъалъ букӀа, гӀамал гьабиялъ рахъалъ букӀа, аварагасул суннат цӀуниялъ баркат букӀа, гӀадамазда бугеб гурхӀелалъ букӀа, нилъеда цониги чие гьеб батуларо, росулъ нижер гьаб дуниялалда батуларо гъозул гӀадин берцин тӀабигӀат бугев чи. Цинги гьедин бугеб мехалъ, цин нилъеда чӀаго ругел устазаби нилъеда рихьанаха. Гьанже гьаб ислам биччан хадуб, гьаб ислам цебе кьезабураб, гьалъие хӀалтӀарав чи нилъеда хиргевалъул, нилъулги бицинаха нилъеца. Гъоб советский хӀукумат бугеб мехалъ, гьал устазабаз подвалалъур цӀализарун, гьедин цӀунана гьаб дин, ислам, гьел гӀалимзаби цӀализаруна, гьел килщаз рикӀкӀарал гьел гӀалимзабаз цин цебе кьезабуна биччан хадуб гьаб ислам. Цинги азар-азар мутагӀил виччана, азар-азар гӀалимзаби рахъана, гьел бакӀ-бакӀалда ритӀун кисги буго. Гьаб Дагъистан гуроги, гьаб Россиялда буго кисги хӀалтӀаби гьаруна, цинги гьеб нилъеда бихьанаха. Цинги гъоб унтарал чагӀазе больницаби ран, цинги гьедин къварилъи-гӀатӀилъи щварав чиясе гъоб инсанин абун гъоб рагьун. Цинги гъоб газета «Ассалам», цинги кис-кибго гӀемер мацӀаз, цинги английский букӀа, турецкий букӀа мацӀаз гьел газета биччан. Гьедин гьабураб хӀалтӀи нилъеда бихьана. Цинги гьедин гьал ХӀасан устарасул гьаб 17-абу тӀехь, гьеб цӀидасан кьабизеги, гьел ошибка ритӀизарун, ва сериялда рахъаз гӀемер ошибка рукӀун, гьел ритӀизарун, гьезда тӀад хӀалтӀун, гьел тӀахьал риччазе АхӀмад-афандияс гьелда тӀад хӀалтӀи гьабунаха. Цинги гьединго ХӀанкӀ-афандияс, ХӀасан устарас жодоцаго хъварал гурел, жодорго гьедин квералъ цогиялдаса переписать гьабуна, тӀахьал рукӀун рукӀинчӀелъул. Квералъ жодоца хъварал, жодоца гӀемер хӀалтӀи тӀад гьабурал. Цинги гьедин гӀемерал тӀахьал рукӀун, гьел тӀахьал данде гьарун, гьел тӀахьал, цо 50-гӀан тӀехь, гьелда тӀад хӀалтӀун, гьебги къватӀибе биччазе АхӀмад-афандияс гьелда тӀад хӀалтӀи гьабуна, усал рукӀана гьащинаб гьаз гъоб квералъги хъван, цинги гьащинаб жо сверухъги хъван, гьадин хӀалтӀи аз тӀад гьабураб мехалъ, гьадин кӀвар аз кьураб мехалъ. Гьеб хӀадурараб жо нилъеца печать гьабун, тӀаде биччан, цинги гьеб цӀализе нилъеца гӀамал бицлъейщинабха. Цинги гьединго Сайфул-Къадияс, то есть, хъварал гъозда тӀадги ХӀасан устарас гӀемер тӀад хӀалтӀи гьабун, Канзул магӀариф букӀа, МагӀариф сахӀ букӀа, гьедин тӀахьал ХӀасан устарас тӀад хӀалтӀи гьабурал, гъол тӀахьал гъозда тӀадги АхӀмад-афандияс гьедин лъагӀел тӀад биччан, гьедин МавахӀиб Садат гьеб тӀехь тӀад биччана, Канзул магӀариф биччана, гьедин лъагӀел-лъагӀелаз тӀад хӀалтӀун. Цинги гьедин цо азарго чи къабул гьавулел бищун захӀматаб къоязги, цо бакъаница хадув, цо Рамазан моцӀ щвелде, Ражаб моцӀ щвелде букӀунащ, цо гӀемер халкъ бачӀун гьедин заманалъ, гьедин чиги къабул гьарун, гьединаб заманалъцин гьеб тӀехь къасе цо кӀиго-лъабго сагӀаталъе гӀалимзаби ракӀарун гьеб тӀехь цӀалулеб бакӀалда, гьединцин гьоркьоб биччачӀого гьедин гьел тӀахьазда гьавунца. Гьедин гьез кӀвар кьураб мехалъ гьел тӀахьазда СагӀид-афандияс хъулисур. Гьедин заман гьечӀеб чияс ичӀго тӀехь хъвана нилъее киналго нилъее суалазе жаваб. Нилъеца гӀемер суал кьолел рукӀуна нилъ, киналго суалазе жаваб гьел тӀахьазда ругел хӀалалъ. Гьел тӀахьал цӀализеги, гьезда гӀамал гьабизеги Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Цинги гьедин нилъеца, значит, гьаб гьадинаб хирияб, гьаб нилъер щвезабураб тӀарикъат, нилъер цо гӀадаталъун букӀуна, цо цере тӀурал, какдинал чӀарал дин чагӀаз тӀарикъат босун, цинги гъол кӀутӀарал цо хӀакимлъиялда ругел, цо как-кӀалги гьабун, цоги хӀалтӀи-пишалги ругел, яги цо гьоркьор мунагь гьоркьор кколел гьедин чагӀи, цинги жеги, жеги заман щунечӀо, жал цинги мисал, как-диналда чӀун, мунагь чурун, гьеб мехалъ дина устарасин абун гьедин чӀолел гӀадат букӀуна. ХӀакъикъаталда кказ хъарабги ХӀасан устарас абуго, унтарав чи врачасда цӀикӀкӀун хӀажалъулегӀан, нилъер рукӀел унтарал цӀикӀкӀарагӀан, нилъеда гъоб букӀине кколеб хӀалда гъоб шаригӀатги цоги жо кквезе кколеб гьечӀегӀан, как-диналда чӀезе кколегӀан чи, гьев устарасда цӀикӀкӀун хӀажат буго. ЦӀикӀкӀун хӀажатал нилъер инчӀо кколеб буго, цинги гьедин инеги, гьезул нух кквезеги, нилъер гьезде рокьулев вугони, гьел нилъеца хӀакъги гьабулев вугони, нилъер бацӀцӀад ниятги бугони, гьелдалъун нилъее пайда щвечӀо букӀунаро. Гьединго нилъеца лъималазда гъозда бицин ккола авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъоб устарзаби, гъозул исиял рукӀинги, гъодинал чагӀи гъол рукӀинги, гьеб нилъеца бицин ккола гъозда. Нижеда гьитӀинаб вахъ абулаан, гьанже бенсуда нужеца гьабулищ нуж бихьулин, цинги нужеца тохи жо гьабугин абун, кида гъодин чувство букӀунан, цо жо гьабуни, гъодинсда лъалеб бугелъулин абун, гъодин хӀинкъула. Гъодин жо лъималазда бичӀчӀинабун бугони, гьанже МахӀмуд-афандис бицарахъа гъо, СагӀид-афандияс гъо ХӀасан устар вихьарав, гъо гьитӀинав чи эбел ХӀасан устарасухъ вачун, ХӀасан устар вихьун вукӀун, гьесул берал вачӀун вуго устарас, гьеб макъамалъ вугев устарас вачӀун вуго, устар вихьарав чи абун. Гьанже нилъер лъималаздаги устарзаби рихьун вугони, гьезда берги чӀван бугони, гъозул баракат щун вукӀина. Цинги гъов устар вихьарав чилъун вукӀинач, гъол берал рукӀунелъул гъозул устар вихьарав. Гьедин лъималаз тарбия букӀине, Аллагьас тавфикъ кьеги лъимал гьел рачинги. Цинги гьел гьезда нахърилълъинеги, гьезул нух кквезеги. Цинги гьел АхӀмад-афандияс гьел тӀад хӀалхьи абун, бахъараб гьеб 50 тӀехь жаниб бугеб, 15 тӀехьал жаниб буго, кидал 50 тӀехьал буго, 50 буго ва цинги нижеца имамзабаз абун букӀана гьал рогьалил какде хьвадиялъул, цинги цохӀо къо гьоркьоб чӀаго гьедин моцӀалъ рогьалил какде хьвадарав чиясе имамасеха гьедин цо сайигъат гьабизе бугин. Цинги гьал кинал имамзабаз гьал айо, нилъер бищун цӀикӀкӀана, чиясе сайигъатлъун гьабизе. Халкъалъе нужее жамагӀаталъ цӀализе букӀине. Цинги Аллагьас гьадин рогьалил какде хьвадизе. Баракаллагь, машаллагь. Аллагьас тавфикъ кьеги. Амин, амин. Аллагь разилъаги. Аллагьас рохалил кьеги, алхӀамдулиллагь. Амин. Аллагь разилъаги. Гьанже тӀарикъаталъул бицинда хас гьаниб Международный муфти КӀудиясул къуддиса сирругьу бицараб хабар, тӀарикъаталда сверухъ инкар гьабурал чагӀи ругелъулха. Нужеца цо дагьаб заманалъ сабру гьабейила, гьанже Магьди вахъун хадуб тӀарикъат букӀине гьечӀила абун. ТӀарикъаталда инкар бугел чагӀи нилъеда гьоркьоб гьечӀолъи 100 процентов хӀакъаб жо буго, къелдердахъица абулеб, букӀинчӀел чагӀи гуреха гъоб тӀарикъат лъугӀараб заманалда гьоркьореги ккун, гьелдаса махӀрум таралъун хутӀизе гурониха. Гьанже церегьилъила имамасулго кумекчи, динго отдел просвещения дагӀваталъулги ХӀабибулла. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Же, кигӀан дун бичин вугонаниги гьадинал кӀудиял гӀалимзабазда цеве йиги рагӀи кьезе, же рагӀи кьун бугелъул, цо гьитӀинабго къиса бицун тела, диналъул вацал, гьеб къисаялъулги хӀасил щивав чияс жиндиего гьабизе бокьилаанха. Ахир къиямасеб къоялъ цояв чияс БетӀергьан Аллагьасда абизе буго: «Я БетӀергьанав Аллагь, гьав чиясул, пуланав чиясул жиндие кьезе налъи бугила, гьев чиясухъасан гьес гьеб налъи жиндие бецӀизейин абун гьарин абунха. Гьанже гьеб налъиги кколаха, дуниялалъул бугеб налъи букӀананиги. Ай, гьес гьесие зулму гьабураб батананиги, гьес гьесдасан гъибат-бугьтан гьабун дуниялалда букӀун батананиги, гьеб налъиялъул. Гьанже БетӀергьан Аллагьас абула гьесда бецӀейила гьесие гьеб налъи. Гьев чияс абула: «Я БетӀергьанав Аллагь, жинца жиндирго налъабиги рецӀун, жиндир лъикӀал гӀамалазул щибго хутӀичӀин», – абун. ГӀумруялда жаниб гьабурабщинаб лъикӀаб гӀамалалъул жиндир щибниги хутӀичӀила, жинца гьел налъаби рецӀулаго. Щибила жинца гьесие жеги кьелебин абун. Хадув дов цояв чиясда, гъоб налъи бецӀин абун гьарулев вукӀарав чиясда, ТӀадегӀанав Аллагьас абула: «Гьесул дуе налъи бецӀизеги жоги хутӀун гьечӀин, мун тӀаде валагьин», – абун. Гьев чи валагьула тӀаде. ТӀаде валагьараб мехалъ гьесда алжаналда жаниб бихьула кӀудияб дворец. Гьелъул берцинлъиялдаги гьев гӀашикълъула. Хадув гьес цӀехола БетӀергьанав Аллагьасда: «Я БетӀергьанав Аллагь, щив аварагасе гьеб кӀудияб дворец бугинин?» – абун. ХӀисаб гьабеха гъолъул берцинлъи. Гьев чиясда ккезе букӀине, бокьарав гӀадамасе щолареб жо аварагзабазецин щолеб гӀадин, гьедигӀанго пикруялда бачӀараб, гьедигӀан кӀудияб бакӀ. ТӀадегӀанав Аллагьас гьесие жаваб кьола: «Я, дир лагъила, гьеб аварагасе жо гурин абун, аварагзабазе жо гурин абун. Гьеб бугила жинца бичулеб бакӀ». Дов пуланав чияс абула хадуб: «Я БетӀергьанав Аллагь, щиб кьунгӀаги гьеб жо босизе бажарулев чигӀаги вугищин?» – абун. ТӀадегӀанав Аллагьас кьола жаваб гьелъиеги. ТӀадегӀанав Аллагьас абула: «Жинца гьеб бакӀ бичулеб бугин жиндирго диналъул вацасдасан тӀаса лъугьарав чиясе. Гьеб тӀаса лъугьин бугин гьелъие багьа, гьелъул къадар». Гьанже, диналъул вацал, гьедигӀанго кӀудияб жо цояв цоясдасан тӀаса лъугьараб Аллагьас алжаналда хӀадурун бугеб мехалъ, гьаб нилъее ТӀадегӀанав Аллагьас рахӀмулъун кьурав авараг, гӀалайгьиссалату вассалама, гьавураб гьаб шагьруялъ рачӀа нилъ киналго. Цо-цоязда гьоркьоб щиб дагьаб жо бугонаниги, букӀинчӀого букӀунаро, ракӀ-ракӀалъ Аллагьасе гӀоло, авараг, гӀалайгьиссалату вассалама, гьесул суннатги тӀубан, цояв цояздасан тӀасан лъугьизе. Аллагьас нилъее киназего тавфикъ кьеги, къуватги кьеги. Аллагьас нилъ киналго жакъа гьанир данделъарал гӀадин Жаннатул Фирдавсалда аварагасдасан, гӀалайгьиссалату вассалама, цадахъги данде гьареги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. Аллагьумма амин. Диналъул вацал, гӀенеккизеги гӀенеккун, гьанисан рагӀараб дубасаги биччан, течӀого аскӀоре рачӀаха, ракӀ-ракӀалъ тӀаса лъугьун тезе Аллагьасе гӀоло. Бегьула гуре. Я гьал гӀолохъаби, суалал ругин, бугищ дие изну рагӀи абизе, гӀайнул хӀаяталъул бицен гьабуни, гьечӀищ нужеда гъорлъ тӀубухӀарав чи? БахӀрул мухӀиталъул тӀилгун бараб маркъалалъул сияхӀ щванищ нужехъе? Алжанал хӀайранал хӀурал урхъарал, хӀакъав Расуласул рагӀанищ хабар? Халкъул гӀаламалъул бищун хирияв Хатамул Анбия лъанищ нужеда? ЛъикӀал тӀабигӀатаз тӀалъи босарав инсанун камилин лъиде абулеб? Дуниял бижиялъе жив сабаблъарав, лъил авараг кколев гӀаламул гьуда, гӀулумазул аслу русулазухъа, халкъалъе рахӀматлъун витӀарав чи щив? Гьеб адянал насхуги гьарун, ахиралда Къуръан лъихъе рещтӀараб, Алжаналъул буракъ рекӀинеги лъун, РахӀманас гьоболлъухъ ахӀарав лагъ щив? Инжил, Тавраталда тасдикъги гьавун, таватур борхарав халифалъалищ? Хандакъ, УхӀудалъул захӀматал къоялъ тушбабазда лъарав Мансурлъи кколев? Макка хӀарам жинди хӀалал гьабурав, ХӀира мегӀералда Икъра рещтӀарав, инсалги жиналги жанаваралги жиндие мукӀурав мубащир киса? Алжаналъул кверщел кодобе кьураб, кавнуялда жиндир дин тӀибитӀарав, кӀолго гӀаламалъе нигӀматлъун лъурав, ГӀиззул ГӀарабасде дур балагьи щиб? Ширкалъул агьлуялъа тӀалаб гьабидал, квералъ ишан гьабун моцӀлъи хвалккараб, Магъриб-машрикъалда, КагӀба рукъалда амлаказ байрахъал щив гьавун чӀварал? Бадруялъул къоялъ Къадирас битӀун, къуват зодосахун лъихъе бачӀараб, лъачӀол данде цӀарал къурайшиязул шавкат хвезабурав Расулуллагь щив? Гьез махӀшаралъул агьлу гӀажизлъун ккедал, гӀаршалда гъоркь сужда лъица гьабураб? Гьезие бигьалъи жиндалъун кколев, алжаналъул кӀулин лъиде абулев? ЛъикӀалдалъун дагӀват къабул гьабичӀел къабаилазда тӀад хвалчен лъурав щив? Халикъасул амру таблигъги гьабун, тавбуялде гӀалам лъица ахӀараб? Магъриб-машрикъалда, тӀолго ракьалда тӀубан исламалъул каву рагьизе, зодор цӀвабзазулгӀан цӀар борхалъарал хулафаалги тун накълулъарав щив? Нахъ заманаялда халкъ пасалъидал, ислам цӀи гьабизе вачӀине вугев, Абул-Къасим, Магьди, МухӀаммад имам, анбияаздасан кинасул кколев? Куфруялъги ширкалъ чорок гьабураб, чурун тӀолго кавну бацӀцӀад гьабизе, зодосан гӀодове ГӀиса РухӀуллагь кинаб диналдалъун рещтӀине вугев? Рехсарал суалал цохӀо жавабалъ цадахъго рорхулин ургъел гьабуге, гьекъарасда абе гьев чи МухӀаммад ХӀабибуллагь нижер авараг вугин. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. دائما أبديا صلاة سلام لك الله، халкъалъулго хирияв дур ХӀабиб АхӀмадида. Амин, Аллагь, я Аллагь. Амин, Аллагь, я Аллагь. Амин, Аллагь, я Аллагь. Къабул гьабе, БетӀергьан. Гьанже кӀиабилебги нилъер заманалъ нилъеда кӀочон толеб бугеб яги кӀочон тараб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, суннат. Нилъеда лъалаха лъимер гьабураб заманалъ буго суннатаб гӀакъикъ хвезе. Хадуб буго суннатаб лъимадул рас кӀвазе. Цинги хадуб буго суннатаб лъимадул кӀвараб расалда бахараб цӀайи грамм рикӀкӀун, яги диргьам, яги динар, ай, яги гӀарцулха гьаб серебро, яги меседалъул багьа кьезе. Гьанже рехсарал лъабалъулго тӀоцебесеб нилъеца гьабула, гӀемерисез гӀакъикъ хъола нилъеца, расги кӀвала нилъеца, Амма гьалаб ахирисеб лъабабилеб кӀочон толеб буго нилъеда. Рес бугун тун буго хирияб, суннатаб, кӀвар цӀикӀкӀараб меседалъул багьа. Гьай бахъараб граммалъул чан грамм бахъараб расуда, гъоб грамм рикӀкӀун багьа гьабун гӀарац кьезе. Рес гьечӀо яги къарунлъана, бахиллъана, гъолъул къадар сереброялда борцун гӀаги, гӀарцуда борцун гӀаги, гьебги кьезе бегьулелъулха, жакъадин гьадигӀанго ресалда тун ругеб заманалъ. БатӀаго тӀадаб жо гуро, ну, гъолъул гӀемераб хӀикмат буго нилъ хадур гъолебги гъоларебги, бищун тӀоцебе жибго гъоб лъимада хадусеб гӀумруялъулъ. Гьадин жиндасан аварагасул суннат тӀубараб заманалъ, тавфикъ кьеги Аллагьас. Гьанже кӀалъазе рагӀи кьолеб буго ГӀурччухъ росдал имам Рамазане. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله. Дие гьаниб бицине бокьаралдасан буго, нилъеца рокъоб исламияб тарбия кьеялъул, кида нилъее лъимал, нилъер руччаби тушбабилъун лъугьинерали, гьелъул хӀакъалъулъ бицине бокьун. Ибну ГӀаббасица бицунеб буго, Маккаялъул агьлуялдасан цо къокъаялъ исламалдеги рачӀун, цинги Мадинаялде салат-салам лъеяв аварагасухъе гьижра гьабун ине къасд гьабураб мехалъ, гьезул руччабаз ва лъималаз дандчӀей гьабун буго, гъо ине дуре гьижра гьабун ине бокьарал асхӀабзабазда. Гъоз абун буго, ниж нужеца ислам босиялдаги сабру гьабуна, гьанже ниж гьанирги тун Мадинаялде иналде сабру гьабизе кӀоларо нижеда. Цинги боцӀи-малги тун, мина-ватӀанги тун, лъимал-хъизанги тун Мадинаялде щибизе нуж унел. Цинги гъозда гъорлъги вукӀун вуго гьав ГӀавфил вас Малик абурав хъизан-лъимал гӀемерав чи. Цинги гъосиеги бокьидал гъазаваталде ине, цинги гьижраялде ине гӀодун, цинги лъида аманат гьабун ниж толебиланги абун, лъугьун руго доб мехалъ асхӀабзабазул хъизан-лъимал. Гьеб мехалъ ТӀадегӀанав Аллагьас рещтӀунеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم. Ва гьал иман лъурал гӀадамал, хӀакълъунго нужер руччабаздасан руччабиги, лъималаздасан лъималги нужее тушбаби руго. Нуж ТӀадегӀанав Аллагьасе гъазават гьабиялдалъун, цинги гьижра гьабиялдалъун, цоги-цогисе лъикӀаб садакъа-хайрат гьаби, лъикӀал нухал, цинги гьел гьариялдасан, Аллагьасе мутӀигӀлъиялдасан нуж машгъул гьарулел чагӀилъун руго гьел. Цинги нилъеда лъала тушманлъи букӀуна гьадинго инсанасул чурхдуздалъун, цоцал заталдалъун гьедин гуребги, гьабулеб пиша-гӀамалалдалъунги букӀуна инсанасул инсанасехун бугеб тушманлъи. Цинги чӀужуялъниги лъималазниги гьабулеб бугони кинаб букӀаниги гӀамал, жиндалъун ТӀадегӀанав Аллагьасдаги лагъасдаги гьоркьоб пардав ккезабулеб, гӀасилъиялде вачунеб, цинги гьелдасан къабихӀабги гӀодобегӀанабги ишги щибха букӀунеб. Гьелдалъун буго ТӀадегӀанав Аллагьасги Къуръаналда гъозде тушбабин абурал лъималазеги хъизаналазе, руччабаздеги. Цинги хадубги абулеб буго Аллагьас, гъодин ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго хадубги: «ФахӀзаругьум», нуж гьездасан цӀуне, гьезие мутӀигӀлъуге, росабал, бихьинал, умумул, гьездасан зарал нужего ккеялдасан божараллъунги рукӀунге нуж. Нужеца гьезул хӀукъукъал тӀурайчӀого, Аллагьасул хӀукъукъал тӀурайзе тӀоцерейилан абун. Гьанже гъов асхӀабзаби, цинги лъимал-хъизаназ гъодин нахъги чӀван, гьижра гьабун инчӀогоги хутӀун рукӀун, хадусанги кантӀун, Мадинаялде аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе гьел щвараб мехалъ, цинги аварагасда цадахъ гьижра гьабун арал асхӀабзабиги рихьараб мехалъ, гъозие щвараб лъайги бихьараб мехалъ, жидеего ккараб камиллъи, гъоб нукъсанлъи камиги бихьараб мехалъ, гъоз къотӀи гьабунила, гьаб хъизан-лъимал нафакъаялдасан махӀрум гьарила нилъецайилан абун. Гьеб мехалъги ТӀадегӀанав Аллагьас абуна, абулеб буго Къуръаналъул аяталда: «Ва ин тагӀфу ва тасфахӀу ва тагъфиру, фа инналлагьа гъафурур рахӀим». Цинги нуж нужерго лъимал-хъизаназдаса тӀасан лъугьани, гьеб нужее лъикӀ букӀинила абун, хӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагьги тӀаса лъугьунев вугелъулилан абун. Цоги хъизан-лъималазул хӀакъалъулъ Аллагьас рещтӀараб Къуръаналъул аяталдасан буго: «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим. «إنما أموالكم وأولادكم فتنة». БоцӀи-малги, лъималги нужее питна буго, нужер хӀал бихьизе кьураб. Ва гьединго нуж ахираталдасан машгъул гьабулеб жоги буго. Щайгурелъул гьез инсан вачунила ТӀадегӀанав Аллагьасул хӀакъал тӀурезе гьариялдаса нахъчӀваялде, ккезе гьабула чӀахӀи-чӀахӀиял мунагьазулъе, гьаз жидецаго гьабураб цинги гӀамалалде, хъизан-лъималаз гьабураб гӀамалде гъолда тӀад рекъеялде, ай, хӀарам боцӀи-мал данде гьабиялде, цинги мунагьазулъе ургъалабазулъе ккезе гьавулила эмен. ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго, лъимал сабаблъун нуж магӀасилъабазда хурхунге, шаригӀаталъул нухги тун. Нужеца гьел лъимал тӀасаги рищуге, ТӀадегӀанав Аллагьасул рахъалдасан щолеб ахират алжанги тун. Цинги хадубги Аллагьас абуна: «والله عنده أجر عظيم». صدق الله العظيم. ТӀадегӀанав Аллагьасда аскӀоб ахираталда буго кӀудияб ажру-кири, боцӀи-мал, лъимал рокьиялдасан, жинца ТӀадегӀанав Аллагь вокьи, Аллагьасе мутӀигӀлъи, боцӀи-мал лъикӀаб рахъалде хӀалтӀи гьаби тӀаса бищарав чиясе. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, хӀадисалда буго: «Дур тушманлъун вукӀунарила гьев чи, жив дудаги ккарав, дандеги ккарав, цинги дуца живги чӀварав. ТӀадегӀанав Аллагьас цинги гьелдалъун дуе ажруги кьурав. Дур бищунго кӀудияб тушманилан абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеб кколила дур кӀиябго хьибилалда гьоркьоб бугеб дурго нафс. Квешабщиналдалъун жинца дуда амруги гьабулеб, гьединго дур тушбабаздасан вугеван хъвалеб буго, дуда цадахъ йигей дурго чӀужу ва дуе гьавурав васги ругила дур тушбаби». Цоги аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалда буго: «Нужер умараал, тӀад чагӀи, нужеда тӀад амирлъун тарал чагӀи ругебгӀан заманалда лъикӀал, гӀадлу-низам, хьвада-чӀвадиялъул рахъалъ рацӀцӀадал, бечедал чагӀиги ругеб заманалда сахаватлъаллъун, нужеца гьабулеб ишги бугебгӀан заманалда щивав чи жинди-жиндир гӀакълуялде гӀей гьабун чӀечӀого цоцазда дандбан мушавара гьабун гьабулеблъун, гьеб заманалда нужее чӀаго рукӀин лъикӀ бугила. Ва амма нужер тӀад тарал чагӀиги ругебгӀан заманалда квешал, бечедал чагӀиги ругебгӀан заманалда бахилал, нужер гьабулеб ишги бугебгӀан заманалда руччабазде тӀамун тараблъун, ай гьезулгун гӀакълу дандбан гьабулеблъун, гьеб мехалда нужее ракьул чохьонир лъикӀ бугила ракьалъул мугъалда тӀад чӀаго рукӀиналдасайин», – абун. Цоги аварагасул хӀадисалда буго: «شاوروهن وخالفوهن», нужеца руччабазулгун мушавара гьабейила, гьабуге, нужеца руччабазулгун мушавара гьабе, гьабулеб иш гьезие бокьаблъул гӀаксалдаги гьабе. Гьелда релълъарал цоги хӀадисалги руго: «خالفوا النساء فإن في خلافهن بركة», – абун, руччабазде хилифлъейила, цинги гьабул гъосулъ бугила баракатилан абун. Цогиги буго: «تعس عبد الزوجة», гӀодовегӀанлъанила, талихӀ къанила гьев чиясул, жинца гъов чӀужуялъул лагълъун вугевилан абун. Гьаб бицарабщинаб жоялдасан нилъее баянлъулеб буго, абиялъул буго, хъизан, лъимал, боцӀи-мал чиясе тушбабилъун буго. Кида, ай, ТӀадегӀанав Аллагьасдасан умумул машгъул гьариялъе, гӀасилъи, фискъиялъе гьел ккеялъе сабаблъун ругебгӀан заманалда. Цинги нилъее гъов хасго тушбабилъун рукӀуна рокъоб инсуца лъималазе, цинги гъоб исламияб тарбияги кьолеб гьечӀунани, шаргӀияб нухалда рукъалъул агьлу-хизанги бачунеб гьечӀунани. Цинги хизан-лъимал рукӀунелго гӀадин инсуе тушбабилъун, эмен лъималазеги вукӀунев вуго тушманлъун. Цинги кинин абунани, цо чияс ккехьула жиндирго хизан-лъимал, ккехьула гъос. Цинги ретӀинеги кваназеги хӀарамаб квенги ретӀелги кьун гьелъул тӀалаб-гӀазги гьабичӀого. Гьелде тӀадеги кьоларо лъималазе исламияб тарбия, малъуларо как-кӀалалъул арканал, шартӀал. Цинги жинда лъалеб гьечӀони лъалесухъеги гӀаги витӀуларо. Гьединав эмен лъимал хизаназе кколила тушманлъун. ТӀадегӀанав Аллагьасда цере чӀараб къоялъ гьез гьас малъичӀо жинда гьедин тушманлъи гьабизе бугила рукъалъул агьлуялъ инсуде. Аварагасул хӀадисалда буго: «يؤتى برجل يوم القيامة». Къиямасеб къоялъ цо чи вачун вачӀунила ГӀарасат майданалде, «فيقال له: أكل عياله حسناته». Цинги гьев чи жиндир лъикӀал гӀамалал дур хизан-лъималаз квананила, дур лъикӀал гӀамалилан абула гъосда. Абулеб буго, тӀоцебе къиямасеб къоялъ чиясдасан хӀакъ тӀалаб гьабизе бугила жиндирго лъимал хизаназдасан. Гьез гьев чӀезе гьавулев вуго, ТӀадегӀанав Аллагьасда цеве абулев вуго: «Я БетӀергьан Аллагь, гьасдасан нижее кколеб хӀакъ нижее кьейилан», – абун. Цинги гьас нижеде малъичӀого, нижеда малъичӀила гьас нижеда лъалареб букӀараб жо, исламияб тарбия кьечӀила, как-кӀал малъичӀилаян абун. Гьес нижее хӀарамаб ретӀел, цинги кваназе хӀарамаб жо гьеб кьунилан абун. Гьедин абулила гъоз. ТӀадегӀанав Аллагьас гьесдасан къисасги босулеб буго, гьевги хутӀулев вуго, цинги ругелщинал лъикӀал гӀамалги хизан-лъималазе унчӀо вуго. Салафу салихӀуназул цояс цинги хизан-лъимал релълъине гьарун руго, цинги пихъалда балеб букӀа, цинги боцӀ цӀулалда балеб букӀа, цинги яги квас-квасалда балеб букӀа, гьединаб хӀапаралда релълъине гьарун руго хизан-лъимал салафу салихӀуназул цояс. Ай, иццалъ гъоб гӀеч кваналеб гӀадин, цинги квас гъоб кваналеб гӀадин, кваналел руго дова ахираталда инсанасул лъикӀал гӀамалал жидерго хизан-лъималаз. Гъоб шаргӀияб нухги гьечӀунани рокъоб, цинги исламияб тарбияги гьечӀунани гъодинаб къагӀидаялъха. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, дугӀа буго: «Я дир Аллагьила, щив чи вугониги дунги вокьун, дир ахӀиялъе жавабги гьабун, гьесие дуца гьабейла, дагь гьабейла боцӀи-малги лъималги. Цинги щив чи вугониги дидехунги ццин бахъун, дир ахӀиялъе жавабги гьабичӀого, гьесие дуца гӀемер гьабейла боцӀи-малги ва лъималги». Гьанже гьаб хӀадис абулеб буго гӀалимзабаз, гьеб бугила, цинги гьава-нафсги жидедаса бергьарал, цинги исламияб тарбияги рокъоб гьечӀеб, тарбияги лъималазе кьоларел, гьединал чагӀазе бугеб хӀадис бугилан абулеб буго гӀалимзабаз гьаб. Ва амма гъолдаго релълъараб цинги лъималги гӀемер гьабе, боцӀи-малги дагь гьабейилан, цӀикӀкӀун гьабейилан абун аварагасул Анас асхӀабасе гьабураб хӀадисги буго, гъодинав вав, цинги гьава-нафсги къарав, исламияб тарбияги букӀунев, гъодинав ругел чагӀазе бугеб хӀадис буго цогиги, гъолдаго данде ругеб. Цинги рокъоб гьабулеб тарбиялъулъги бецараб буго гьоркьохъеб хӀал цӀунизе. Цинги «Хайрул умури авсатугьа» абун буго аварагасул, гӀалайгьиссалам, хӀадис, умуразул бищун лъикӀаб, битӀараб гьоркьохъеб хӀал цӀуни бугилан абун, цинги цӀакъго къвакӀунги букӀине бегьулеб гьечӀо, цинги цӀакъго тамахкиги букӀине, гъодин тарбия гьабизе бегьулеб гьечӀо, гьоркьохъеб хӀал цӀунизе лъазе кколеб буго. Цоги аварагасул хӀадис буго, цинги, нуж, «Иттакъу дунья ва ниса», нуж дуниялдасанги руччабаздасанги хӀинкъайилан абулеб буго нилъеда. Ай, гьеб кӀиябго жоялъ гьалаглъиялде рачиналдасан хӀинкъайилан абун. Нуж гьездасан цӀуне, тӀубанго, цинги гьел рехун тун гурелха дуниялги руччабиги, гьездасан нужеего зарал щвеялдасан, ай шаргӀалъул тӀалабалги рехун тун, Аллагь вокьиялдасан, Аллагьасул дин теялдасан нужго машгъул гьариялдасан цӀунейилан абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Цинги чанги эбел-эмен, вас лъималаз букӀа, цинги чӀужуялъ рос чанги Аллагьас хӀарам гьабураб жоялде вачуна. Цинги мисалалъе босани, жиндие Аллагьас хӀарам гьабураб къагӀидаялъ бертин гьабизе бугилан абун, цинги эбел-инсуца гъоб гьабизе ккун, гъодинаб къагӀидаялъ буго абулеб гъоб тушбабилъун рукӀинелила гъолин абун. Жагьиллъиялдасан кӀудияб мискинлъиги гьечӀилан абун бугелъул, гьеб цинги бищунго кӀудияб жагьлуялдасан нилъерго наслабиги, цинги хизан-лъималги нилъее хвасарлъизе бокьун батани, нилъеца гьел цӀалдезаризе ккола, исламияб тарбият кьезе ккола. Цинги гьалъул кколаро гӀицӀго дин исламги лъазабун рукӀайин абураб. Цинги дуниялалъул гӀилму цӀалун бугейинги абуларо, киниги гьеб кӀиябго кваркьиялъул мисалда рукӀине кколилан абулеб буго ЧӀикӀаса кӀудияс, къуддиса сирругьу. Ва боржине ккани хӀинчӀалъе кӀиябго кваркьи къваригӀунеб гӀадин, кӀиябго букӀине кколилан абулеб буго. КӀиябго рахъ цадахъ бугев чи дуниял ахираталда пашманлъизеги пашманлъиларо. Ахир гьабунги, цинги рокъов бугев росасухъ, инсухъ букӀуна, Цинги гъоб рукъалъул руль, гъос кинаб къагӀидалъ кибе бачаниги, гъолдалъун тӀуба букӀуна, гъодинаб къагӀидалъ букӀуна, я кинаб рахъалде бачаниги, бачараб къагӀидалъ уна гъоб инсуца гъоб рукъ. Цинги гъов инсуе гъоб тарбияги кьолеб гьечӀонани, цинги исламияб шаргӀалъул нухалги рахъун, цинги хизаназ, лъималаз абураб жоги гьабулеб бугони, гъодинаб къагӀидалъ ругела гъов питнабилъун ругел нилъер руччабин абулеб буго ТӀадегӀан Аллагьас Къуръаналда. Аллагьас исламияб тарбия кьезеги, цинги хизан, лъимал, рукъ, агьлу шаригӀаталъул нухдаса бачинеги Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. ВагӀалайкум ассалам ва рахӀматуллагь. Гьанже суалал руго гьанир. Гьезанго суалал рачӀун руго. Хириял къояз суннатаб кӀал кколеб мехалъ ният гьабун, фаризаяб кӀал бецӀизе бегьулин абула. Гьединаб хӀукму букӀунищ каказулъ? Каказулъги букӀуна, букӀунареб бакӀги букӀуна. Масалалъе, макъсуд бугин абулаха, жиб ратибатги, мисал бачунеха, ратибатги фаризаяб какги данде къан кӀиябго тӀубаларо. РукӀуна цоги-цоги суннатал какал, жал фарзалъ гъолъе рачунел. Масалалъе, мун лъугьана мажгиталъуве, дие бокьун буго как бецӀизе, бокьараб как тӀадил бакъан батӀалъи гьечӀо. Гьанже гъоб как бецӀулелъул цадахъ ният гьабизе бегьула тахӀияталъеги, бугони зухӀаялъул жо элъиеги, какичурун букӀуна, какичуриялъулги цадахъ данде къан гьабизе бегьула. Я. ЗухӀа макъсудищ буго? ЗухӀа бегьуларила. Гьанже цоги бугони суал. Ассаламу гӀалайкум, жакъа закат бахъизе ккани, 250 тысяч бугин абулеб буго. Гьелъул мухӀканлъи лъазе бокьилаан, лъида тӀалъулеб ва кида бахъилеб? Ну, лъида тӀалъулеб? ТӀалъулаха жиндир гъоб гъорхъоде, нисабалде щвараб заманалъ. Гъорхъоде кида бахъулеб абунани, минимальный гӀалимзабазул тӀад ихтилаф гьалъул 49 грамм меседалъул чиясул рокъоб бугонани, гьелъул багьаяб гӀарац, кагътил гӀарац рокъоб бугонани, цинги гьеб хал гьабула меседалъул граммалъул багьаялда. Гьанже меседалъул граммалъул багьа буго эхедеккун, эхедеккун гьадин хис-хисулеб. Дица гьабсагӀат балагьана гьаниб, гьелъул багьа бахун буго, сон букӀараб багьа буго гьаб, 3217 гъурущго граммалъул багьа Центробанкалда доб бищун тӀасираб пробаялъул ккола гьаб. Гьанже гьаб гъолъулъ кьабараб заманалъ бачӀунеб бугоха 267 тысячи. Гьанже гьас гьаниб суал ккураб къагӀидаялъ, 250-ялдаса бахун тани мухӀканаб букӀине, щайгурелъул гъоб гьадин эхедеккун, эхедеккун цин дагьаб букӀана, цо заман 4000-годе гӀаралъун букӀана гьелъул багьа меседалъул. Цо жиндирго васвас букӀунареб хӀалалъ, закат тӀалъун букӀандай букӀинчӀодайила абун, гьеб 250-ялдаса бахъанани рекӀее гӀодобе биччай букӀинаха. Цинги гъоб рехсараб суммаялъ лъагӀел сверизе ккола кодоб. ЛъагӀел сверизе ккола. Гьалаб 250 тысячиялъ кодоб, лъагӀелалъ кодоб буго гъоб, цо къоялъ кодоса ун букӀана, дуца цо жо босун тана, нахъ босун нахъияб къоялъ дуе гӀарац кодобе щвана, гьеб бицин кколаро. ТӀубараб лъагӀелалъ гьаб рехсараб сумма кодоб букӀине ккола закат тӀалъизе кканани. Гьанже гьаниб тӀахӀило, мархӀаба. مرحبا حبيب الله، лъеги щварав нурул гьуда. مرحبا حبيب الله، лъеги щварав гӀиззул гӀараб. مرحبا حبيب الله، лъеги щварав Абул Къасим. МархӀаба, ХӀабибуллагь, лъикӀ щварав Абу ТӀайиб. МархӀаба, ХӀабибуллагь, лъикӀ щварав НигӀматуллагь. МархӀаба, ХӀабибуллагь, лъикӀ щварав РухӀул Къуддус. МархӀаба, ХӀабибуллагь, лъикӀ щварав ГӀайнул ГӀиззи. МархӀаба, ХӀабибуллагь, лъикӀ щварав ГӀайнун НагӀим. Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад Расулуллагь. Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад ХӀабибуллагь. Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад Набиюллагь. Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад Сафиюллагь. Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммадун зикруллагь. Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммадун хӀизбуллагь. Дур мавлид кӀодо гьабун, берталъе рачӀун ругин, вачӀа мунги гьоболлъухъ гьарула дуда, ХӀабиб. Дур шафагӀат щвеялде анищ кумалда ругин, щва нижер мажлисалде гьарула дуда, ХӀабиб. Дур умматлъун ратидал рохел гьабулел ругин, рохел гӀахьал гьабизе гьарула, вачӀа, ХӀабиб. ВачӀиналде божигун ниж тӀаде рахъун ругин, жаваб разиго гьабе гьарула дуда, ХӀабиб. Рокьи дуде букӀиналъ данде ракӀарун ругин, рахӀмат бикьизе вачӀа гьарула дуда, ХӀабиб. Гьидаяталъул къафу рагьизе кӀолеб гьечӀин, къулалги росун вачӀа гьарула дуда, ХӀабиб. ХӀаятун ахӀи байдал гӀайиб гьабуге, ТӀагьа, атфалаз умумузул адаб ккун бахъунарин. Адаб тей махӀаббаталъ жанибго гӀакъулелъул, нижер адаб теялда чӀобого тӀаса лъугьа. Мавлая, салли ва саллим даиман абада гӀала хӀабибика хайрил халкъи куллигьим. Даиман абадияб салат-салам лъе, Аллагь, халкъалъулго хирияв дур ХӀабиб АхӀмадида. Я Рабби, берцин гьабе ХӀабибасул гьобги рухӀ, гьуринал махӀаздалъун, салат-саламалдалъун. Я Рабби, ризкъилъун кье ХӀабибасул шафагӀат, гьаб нижер мажлисалда данделъаралщиназе. Амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, къабул гьабе, БетӀергьан. Как ахӀизе заман буго гӀагарлъун, 7-4 минуталъ гьанир ругел жеги суалазе жаваб кьезе хӀаракат бахъила. Материнский капитал, который на счёте, закатом облагается гьикъулеб буго. Ай, материнский капиталда закат тӀалъулищин абун. Гьанже нужеда лъалаха Гъодоберса АхӀмад абун, гьесул буго тӀехь Иршадул ГӀавам, гӀаммаб халкъ тӀобитӀи абураб тӀехьул цӀар магӀнаха. Гъос хъвалеб буго гьеб материнский капиталалъ закат тӀалъулин абун. Гьанже дир вац вугоха закаталъул чи, гъосул хабар ккараб мехалъ, гьес абуна, отдел ФЕД муфтията закат гьелда тӀалъуларин абураб жо рачӀараб гӀадаб хабар бугила абун. Дица гьалъул мухӀканлъиги гьабунахъо, буги жаваб кьелаха гьев чиясе. Гьалда гурелъараб суал нужер умматанин дида хадуб мухӀканлъи нужецаги гьабиха. Отдел фатваялъ кьезе кколарел гӀадаб жо абулеб бугила абун бицунеб буго. Я. Который на счете холеб буго вас? Счеталда бугеб гӀарац холеб буго? Гьеб кьезе кколарин нилъехъе хъулъала. Цоги суал буго гьадинаб. Гьанцеве вахарасул Рамазанил темасан буго гьаб. Дида кколаан руччабазда гьикъи гӀаксалде гьабе абураб жо гӀадамазул аби батилин. ХӀадис бугин абураб заманалъ бокьилаан гьелда сверухъ баян кьезе. ТӀоцебе Сергеялда жибго гьаб хӀадис аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, букӀиналда тӀад гӀадамазул, гӀалимзабазул гӀемераб ихтилаф буго, разногласие буго. Бищун дагьаб гӀодобегӀан даража илъул, бищун тӀасияб даража. ХӀадис загӀипаб бугин абулеб буго. Цинги гьеб гьечӀеб хӀадис бугин, ургъун бахъараб хӀадис гьединги абулеб буго. Ну, загӀипаб хӀадисаздаги гӀамал гьабизе бегьулеб бакӀ букӀун гьелъул, жибго гьаб хӀадисалда гӀамал гьабун кидаго гурого бугеб, руччабазда гьикъи гӀаксалде абураб жо. Щайгурелъул аварагасул замана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ХӀудайбияталда Умму Салама, радияллагьу гӀангьа, аварагас гӀумра гьабизе гьукъараб заманалъ дозда абун букӀана бокьулеб кӀвай, иялъа жоги хъве абун. Гьеб мехалъ лъицаниги малъараб гьабичӀо аварагасда, жеги гӀумра гьабизеги риччаге, тӀаде жо лъи, гьеб гӀакӀаги гьабе, кьен нижеца абун, ккана ракӀалда пикру асхӀабзабазул, лъицаниги хъвезе гӀамалго гьабичӀо. Гьанже ракӀ бекун Умму Саламатидахун хабар ккараб мехалъ, гъолъ абуна аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, я Бичасул Расул, тӀоцебе дуцаго щайила гьабулареб абун. Гьабуна гъос, гъос гьабураб мехалъ киназго гьабуна, бокьулеб кӀвана, иялъа жоги хъвана. Гьеб буго цо, гьединго кӀиабилеб, ФатӀима, радияллагьу гӀангьа, накъулъараб заманалъ, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъой чури гӀадамалда абуна, дуца гьей чури щуго нухалъ, цинги анкьго нухалъуда берцин бихьараб къагӀидаялъин абун. Гьелъул магӀна, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, руччабазда данбана жеги-жоги гъозулъ гӀелму, цинги лъай букӀин, гъозде тӀамун гьединги тана. Ил киса-кибго гӀамал гьабизе ккараб жо гуро гьаб, руччабазда гьикъи гӀаксалде гьабу абураб битӀун бичӀчӀизе ккола. Гьанже какахӀ. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وأصحابك أجمعين. Диналъул вацал, нилъеца дагьаб цо как кватӀизабила, щайгурелъул нилъ кватӀана байбихьизеги, нилъ нужедаги гӀагӀунури батилин ккола гьадаб. Гьанже лъабабилеб суннат нилъеда абизе рес буго, дида кӀоло абизе кӀочонго тун бугин абун, гьаб аварагасул суннат, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб ккола, диналъул вацал, нигӀмат тӀаде щвараб мехалъ батаниги, балагь тӀаса босун араб мехалъ батаниги, шукруялъул сужда гьаби. Нилъеда цӀакъ кӀочон тун буго гьеб. Нилъер заманалъ гьадин нигӀматал гӀемераб заманги батиларо, гьелъ гьаб гӀемерлъиялъищ бугодин бугебали, цинги гьелдаго цадахъ балагь тӀаса босун ана, чанчха букӀунеб, авариялде ккола, цинги лъимал гӀажаибго унтарал сахлъун рачӀуна, нилъеда вокьул чан букӀунеб гьеб. Гьединаб мехалъ суннат буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, шукруялъул сужда гьаби. ГӀемер жо гьабизе кколаро, дица ният гьабуна шукруялъул сужда гьабизе, гӀодове ана суждаги гьабуна, гьоркьоб «Раббигъфирли вархӀамни» цӀалана, нахъеги сужда гьабуна, салам кьуна, гьеб къокъаб жо буго гьеб, ну, аварагасул суннат буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. ЦохӀо сужда гьабуни? Я халас, нижги рукӀуна лъалилин абун, гьанже лъилан. Каки чӀужузе ккола, каки чӀужу букӀине ккола, дальше. Вообще шурутӀал руго, каки руго шурутӀал. Гьанже рагӀи кьолеб буго бегавулас. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم, диналъул вацал. Къадриял агьлу. АлхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц буго гьадинан данделъизе, гьадинан мажлис гьаризе. Аллагьасул нигӀмат рикӀкӀун, Аллагьас гьал нигӀматал тӀаса унгеги, гьал нигӀматал тӀаса унареб къагӀидаялъ хьвадизе Аллагьас нилъее тавфикъ гьабеги. Цо кӀалъаялъул байбихьуда букӀун буго, гьаб мажгиталда хурхун гьасул кӀиго гьабизе. Мусулманазул жамагӀат, нужеца цинги шукру гьабизе ккела, нужеда гьоркьоса цояв цинги гьалъие вахъун чӀварав, нилъеда лъала гьаниб букӀараб мажгиталъул букӀараб хӀал. Аллагьас гьесиеги гьелда рекъараб даража гьабеги, гьединал чагӀи жибаб росулъги рахъаги, гьалъие хӀал бикьарал гьаниб гъущидалъун батаниги, черхалъун батаниги, гьабураб гӀамалги Аллагьас азар-азарде бахинабеги, гьаб цинги рагӀалде бахинабизе нужее тавфикъ кьегиха. Ва, диналъул вацал, дица жагӀалаб мусрух абун хасан букӀунаро гьаб. Гьанже мусала гӀисин, нилъер умумузго бицине ишха, гьитӀинаб росулъ шайтӀан цӀикӀкӀун хӀалтӀунин абун, гьел дица мусрух букӀа, хъунухъ букӀа, киндахъ букӀа, бакӀалъи гуро, мусругъазда квеш бихьизе гуро. Гьанже гьанже церехъазги абе ишха, тӀаса лъугьиналъул, нилъ дуниялалъул рокъой риччайго, хӀикматго щиб бугеб, хӀалбихьи буго. ГӀемер чияс кӀочон толеб буго хӀалбихьи букӀинха. ЦохӀо какги банани, кӀалги ккунани, цинги гьелдалъун къокълъин абун кколеб буго цо чиясдаха. Гьаб ислам гьелда къокълъи букӀунарелъул гьабха. Цоясул хӀалбихьула мадугьалда гьав квешав тӀамун, цоясул хӀалбихьула гъосул нахъе гъибат гьабун, зулму гьабун, нигӀматал кьун, нигӀматал тӀаде роцун, нахъе роцун, унти тӀаде биччан, кинаб буго хӀалбихьиха Аллагьасул. Дида лъалароха, гьаб гьадинаб беркинаб заман нилъеде, нилъер умумузда макьицин бихьарагӀан заман гуроха гьабха. Нилъеда гьоркьоб бикьичӀого хутӀараб щиб бугищ лъаларо дида. Гьадинан эркенго хьихьараб заманалъ, щибго гуреб сабаблъун, цо гьитӀинаб цо диналъ вацас гьабунилан абун, гьас данде гьабун, нахъе гъос цоги данде гьабун, гӀумруго тушман нилъеда унев вугин цо-цо чагӀазухъ. Нилъеда шаригӀат лъабукъузе цӀикӀкӀун диналъ вацгун бащунчӀезе бегьуларинги абулеб нилъеда. Дир гьари буха, жакъа нилъ дол тирахразги абичӀищха, тӀасалъугьани гьанин амун къотӀи-къайги гьабуна нилъ гьаниб, гьаб жо ракӀ-ракӀалъ гьечӀони гьев тӀасалъугьун букӀунаро хъвалха. Гьеб тӀасалъугьун букӀун даражаги бицана гьаниб. Ва алжан буго доб хъала, цинги ХӀамзат устарасул бицана гьаниб, кӀиявго вас чӀвараб мехалъ дос тӀасалъугьарав. Гьединго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъер авараг. Досие чамалъ къварилъараб, дос хӀеккараб нилъеца хӀекколеб бугищ? Досул мадугьалихъ вукӀарав жугьутӀасул жо бицен рагӀана. Туалетцин досул кӀалтӀе чахъулеб букӀараб. Досул цӀар гӀайсин бахъичӀо гъоб цинги гъоб кинабго бацӀцӀунеб букӀараб. Цо къоялъ бацӀцӀичӀеб мехалъ, гъов арав жугьутӀасул рокъовеха. Унтун-ватун ван къокъалъ уставаха иша. Гьагъаб жо сабаблъун гьав жугьутӀас ислам босун буго. Ва гьедин ругел нилъер аварагасде хӀеккараб нилъеца щивас хӀекколеб бугеб, гьеб буго дида бичӀчӀулареб жоха. Цин дир гьари буго гьесинал росабаздаха. Гьеб шайтӀанги нахъе бахъизе ккела, сусад тӀасалъугьине ккела, вац. Гъункиги букӀине ккела, гьагъаб дица абулеб хӀикмат гьащай дица гьав абулебха. Гьаб росул жаниб гъунки гьечӀони, щибниги я росдал хӀал тӀерхьун букӀа, я гьадин щиб жо лъугьунаро баланиха, цебетӀей букӀунаро росдал. Яги гъоб росулъ вукӀине ккола, гъоб рос жамагӀат цадахъ вилълъунев цо лидер абун нилъеца гъодинав чи вукӀине ккола. Яги росдал дибир вукӀине ккола гъоб, мунги рос нухда бачуневха. Дир гьари буго, гьаб цӀия мажгитги балеб бугелъул, гьаб, иншаллагь, рагӀадинан жамагӀаталда тӀадаб буго росулъ мажгитги чӀезабизе, шаргӀалдаха, росдалцин имамги вукӀинавизе, будунги вукӀинавизе, какги ахӀизе, жамагӀат гьабун какги базе. Гьагъаб жо гьабулеб гьечӀони росго мунагьалъ букӀуна. Гьелъул дица абизе магӀна щиб буго, гъолъул магӀна ккола, гъов дибир вукӀинави абураб магӀнаялъ жаниб бачуна гъосие харжгиха. Дибирги балагьизеха жиде мустахӀикъ гӀадавилиха. Вугев дибирасул хӀасил кколеб гьечӀони, дибир хисизеги гӀамал гуро, жамагӀат лъабизе ккола, кколел чагӀазда аскӀоги ун, гьединго будунас жиндир даражаялда хӀалтӀи гьабулеб гьечӀони, гьебги гьабизе ккола жамагӀаталъ, гьабулеб гьечӀони, жамагӀат мунагьалъ ккола, дун мекъи кколев ватани нахъа руччасе битӀизабилалъ дун. Гьанже гъосул харжалъулги кӀиявго будун дибирасул харжалъулги росдаца жамагӀаталъ гьабизе ккола. Гъодин пикри гьабичӀого гӀемерал росаби руха. Амма руго росаби, гьаб будун дибирасе кьураб харж, гьеб кӀудияб даражаялде бахъараб бугеб. Дибирзаби тӀаде росаби руго, нилъер гьаниб къедаги росаби, харж кьезе. Цинги будунзаби тӀаде росаби руго. Дир гьари буго гьаб мусухъал жамагӀаталда, гьезул батӀаго рес бугел чагӀи камун ратиларо, гьеб будунги дибирасулги харжалъул дагурайги гьабун, гьезие цо харж букӀине къагӀида гьабе, дида аскӀор рачӀин дицаги гьабилеб бегьараб жо, ну, цохӀо дида тӀамун течӀо, росдаса гьабизе ккола гъолъул. Гьеб буго гьаб цӀия мажгит хӀалтӀизе байбихьилалде, нужее данде ккарал дибирги балагьизе ккола, цадахълъун, нужее Аллагьас тавфикъ гьабегиха. Гьанже балагье, дин вацал. Нилъеца гӀемер бицуна гьабха, нилъеда хӀакъикъаталда жаниб, дидаса байбихьун жаниб гьечӀо буго абегищха? Нилъеца, нилъер диналъул вацасе, мухъи кӀудияс ва цо данделъиде амуна вуха. Нилъеца гӀарза рахъунаха, гьав гьадинав вуго, гӀайибал чӀван тун нилъеца ишха. Нилъеца цохӀониги нуха, нилъер диналъул вацасе гъодинав гъов ватананиха. Нилъеца гъосда нахъаса цо гӀайнахъа чи дугӀа гьабунищ нилъеца цо гӀайчияс. Дидаса байбихьуха. Дица гьабулеб батулеб гьабулеб, бала пикри гьабуна. Мисал кӀулузе ккунуни, нилъе ишха. Гьеб дица гьарулеб буго, гьадинав мадугьалда квеш вуккун ватаниги, яги дуда нахъаса щибгӀаги, яги дуда зулму гьабун батани, Аллагьасда гьареха цо гӀанухъалъ. Цо къабул заманалъ гьаре. Дуеги буго гъолда релълъараб даража. Гъоги Аллагьас иншаллагь битӀун ккезавила. Аллагьас тавфикъ гьабеги, нилъее Аллагьас бихьизаб хьвадизе. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم, хириял исламиял жамагӀат. Кинаб Аллагь тагӀала кинаб Аллагьасул салам лъеги. Аллагьас гьаб мажлисги, церехун арзги гьарана, дица гьарулев вуго Аллагьас. Цинги лъикӀаб мажлис гьабиги Аллагьас, нилъее пайда бугеб. Цинги гьаб мажлис гьариялдасан Аллагьас мурадго бицунеб буго, гьаб буго дагӀват. Аллагьасде, Аллагьасул диналде халкъ ахӀи, гьаб буго гьелъул мурад. Нилъеца хӀисабиха, цо гьабсагӀаталда доба Украина рагъ буго, гьайдищ. Дове унев чи я сун къурра букӀунелъул кодагунарищ, дова щиб деккил басуталина. Гьелдаса азарго нуха цӀикӀкӀун къурра букӀине ккеларищ лъеда, нилъ хвезеги хун гъури арма ва башиден лъе букӀина. Гьелъ пикру гьабулеб бугищ, гьелъица балагье цо хӀисаби гьабулеб бугищали. ГьечӀо хабалъ, дицаги гьабулечӀо, цогидазги гьабулечӀо. Вас, цо нилъер вас дове унев вугони, кигӀан къурра дихъ рачӀуна гъури, саваб хъвазе, цинги гъури битӀизе, цинги гъур кӀудияб, цинги гъури букӀуна гъоза. Гьаниса лъудун чанчи ун руго, машина гӀана жал, шофер ун руго санахъ, гьелъ ургъелалъ. Гьелдаса кӀудияб азарго, нусго, миллион нухалъ кӀудияб буго, гъуре щвараб мехалъ гъуба букӀунеб рехь. Нилъер щиб нилъер гъуба ккезе вугевали, гьелъул ургъел гьабизе. Гьаниб цере рахъаз аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀелмиялъул, гъосул-цинги халкъалъе бугеб, цинги умматалъе бугеб ургъелалъул киналго бицараб мехалъ, щибниги гьабичӀого гӀолеб хӀал бугин кколеб хӀалда бицана гъозул балараб мехалъ. Гъо буго Аллагьасул хӀелмиялъул рахъалъ, Аллагьасул хӀелмиялъул рахъалъ бицараб жо. Гъодинго Аллагь вуго, цинги гӀазаб кьолевги, гӀакъуба кьолевги, гӀадамал цӀадир рухӀизарулги гьединавги вуго Аллагь, гьебги буго гъосул сипат. Гьанже нилъ цебе цинги гъоб кӀиялдаго гьоркьор, хӀинкъиялдаги хьолалдаги гьоркьор букӀин ккола нилъ. Гъол чӀахӀиял чагӀи, гьал устарзаби кутакалда хӀинкъа рукӀуна Аллагьас. Нуж дуккоги гьал, цинги гъол кутакалда хӀинкъа рукӀуна Аллагьас. Авараг жинца абун, гӀалайгьиссалам, жив нужер бищун хӀинкъа ругин абун. Гьадаб бущинаб мунагьалги чурарав, цинги дов жив нужер бищун хӀинкъа ругин абун аварагас. Цинги гьединаб бугеб заманаялъ, гъоб сундалъун, цо гьитӀинаб жоялдалъунги чи Аллагьас хвасар гьавулев вуго, цо гьитӀинаб жоялдалъунги мекъи ккезеги гьавулев вуго. Цо гьитӀинаб мисал, ГӀукашатин абуна асхӀаб вукӀуна аварагасул. Цинги кидав какдеги вачӀуневха, цинги ав какдаса дав хекко вахун унев вихьараб мехалъ, гьикъун ав дагьаб хекко щайда вахун уневгин абун, махалас аму жиндир об ретӀел цогун гьечӀин, хъизаналъухъе гъоб ретӀел хисизе, как базе гъорлъи хиси, гъодин хеккине кколегун жиго рокъойин абун. Гьагъадин кутакалда гӀибадаталъ вукӀарав чи, гъос гьарун буго аварагасда жинда боцӀи кьен гьарин абун. Гьедин лъикӀин абунги кӀиго лъамаха вачӀунама гьарун буго. Кьун буго гъосие боцӀи. Ккун буго гӀиял, гӀемерлъун буго, гӀемерлъун буго, гьанже цо-цо какде кватӀун буго, цо гьанже рузманде кватӀун буго. Оцинги гӀиялгун ва магӀарда гӀалахъалда вугин, цин гьанив вачӀин щвел хӀал гьечӀин абун, гьадинан буго заманаялъ бачӀун буго закат тӀалъун. Гьеб закат бакӀаризе гӀадамал араб заманаялъ, гьаб щисул магъало гӀадинабин абун гьас гъоба тӀашан, цоги-цоясда кьун буго, гъос кьун гьечӀого. Гьанже гьагъаб жо хас гьабалъун, гьанже бачӀун аят цинги гъосул хӀакъалъулъ. Гьеб мехалъ вачӀун гъоб босун, гъоб жогин аварагасда гъов, гьаниб гъоб закат босун, цинги нилъер мекъи ккун бугин кьун босун гьечӀо гъос гъоб, гъоги рикӀкӀаде витӀун гъос гъоб шарги тун. Гъодаса гьадав Абу Бакр асхӀаб карма гъосухъе вачӀун вуго, тали эй, босин гьабилдир закатин абун, гъос дагьаги рикӀкӀаде витӀун вуго. ГӀусман асхӀаб карамахъаги вачӀун гуро, ГӀумар асхӀаб карамахъа гъосги жиги рикӀкӀаде витӀун вуго. Гьанив ГӀусман асхӀаб радияллагьу гӀангьу карамахъа гъо чи гъосул гӀагарги вукӀун, гъос тун вуго гъо. ВитӀичӀогун жинго хъвадарухъан тӀамун вукӀарав чи, гьагъасул хъвадараб кагъат сабаблъун чӀвана Абу Бакр асхӀабасул вас. Ккана кӀудияб рагъ, ГӀусман асхӀаб чӀвана жуго. Гьеб кинаб питна багъарана гьагъаб, гьагъали гьагъасул гӀужалъ. Гьединабги букӀуна жо. Гьебцинги, нилъцинги, нилъер тӀадаб буго. Бусурбаби ругеб мехалъ, ислам, мусулманчин абулеб магӀна ккола Аллагьас ислам мутӀигӀлъаралъин чин абураб магӀна буго гьелъул. Аллагьас, цинги, Аллагьас махӀал хьвадулел мутӀигӀлъулел чиясда бусурманчин абуларо. Нилъеда Гьаниб асириханазги абуна, жакъа нилъее кутакаб эркенлъи буго, бокьахъ эркенлъи буго жакъа нилъее. Хурзал рекӀи тун буго, боцӀи-хьиги тун буго, гӀадамал эркенго руго кигӀанги, регӀулареб хӀал щибниги гьечӀо. Цинги рузманалде рачӀин, какде рачӀин буго бищунго дагьлъараб. Цевехуналдаса. Цебе гьададигӀан къваридаб заманалъ мажгиталдаса чек гьабулеб букӀинчӀо. Жари, игӀтикафалда чӀун гӀибадат гьабулел. Жакъа какде рачӀунги гъоги рачӀуна, как ахӀерисари гӀадин, хващтана ва бусан, гӀедегӀун къватӀирги рилълъула гъоренис. Гьеле жакъа нилъер бугеб дин. Гьанже, гьале балагье мун абузгавун мажгит бан буго, мусрухъ, машааллагь, алхӀамдулиллагь, мажгит букӀине кколеб жо буго, фарз буго. Мажгит бай гӀемерго бигьа букӀине кколеб буго жакъа мажгиталда жаниб как базе гӀадамал рачӀинарелдаса. Аварагасул заманалъ, гӀалайгьиссалату вассалам, дол асхӀабзабазда рукъзал мажгитазда рикӀкӀад рал рукӀун руго. Гал рикӀкӀун киришали бугелъул, цинги кири цӀикӀкӀун букӀине абун. Жакъа балагьеха, щиб манзил бугеб жакъа гьаб мажгиталда жанире рачӀине гьанир росулъул чагӀазел. Цинги гьелъ, диналъул вацал, нилъ уна, нилъеца гьаб бакӀи тола, нилъер цере рукӀазги ана. Нилъее гъорошараб мехалъ гьаб кӀияб рукъалъ цояб гурин гьечӀо. Нилъеда гьикъизе буго щиб жо, исбищгал гӀучӀ анасеб жо нилъеда гьикъизе тезе гьечӀо. Гьеб мехалъ цинги жаваб кьезе щиб букӀинебали гьанибго гурозе ккола нилъ. Гьаб церехун абунаха, дибир будун вукӀине кколелъи, вукӀине ккола, обязательно. Гьаб росул халкъалда жаниб мунафикъ абизе щивха? Бусурманчили абун, кӀалалъги абулевха, жанисан. Цинги бусурман гьечӀев чияс абулеб мунафикъин абун. Гьел мунафикъал гьанже ругодани абун маха амуха, гъоза рацӀцӀал гуронани, гъолгун чай рихьиларел жудин абун гьедан гӀемерал рукӀин амуха. Жакъа цинги гьединалъун ратичӀого рукӀинен, гьелъие гӀаламат ругила богоги рогьай какдеги рачӀунгутӀи. ГӀемерисеб. Диналъул вацал, гьаб мажгитги бан бугелъул, жакъа данделъи гьаб бугелъул, гьаб данделъиялъ пайдаги босун, гьаб росулъ ругел чагӀи, жамагӀат какде росулъги вугев, рокъовги вугев, занятги гьечӀев чи какде вачӀине ккела. Гьев вачӀине тадбир гьабизе чияс тӀадги къазе ккела, гъос кумекчи кквезе ккела, цинги гьенир ругезе къвачӀир ругесаги ахӀи бан бугищ кин бугин тӀалаб гьабизе ккела. Гьеле жакъа гьаб мажлисалдаса нилъее щолеб буго пайда. ЗахӀматаб жо гьечӀо гури гьеб, ругищ гьеб жо, захӀматаб жо, какие щурун какде рачӀине. Росулъ ругев чи. БоцӀуда ватани, магӀарда ватани, ватӀалъи гьеб жо гӀилла буго, гӀузру буго, унтун ватани гӀузру буго. ГьечӀеблъун чи, цинги хасго боголги рогьалил какдеги рачӀине ккела. Гьедин жакъа ругъарда, машалла, мадар буго, айибица тадбир гьабуна дуба. Гьаниги цо чияс тадбир гьабизе ккела гъолъие. Гьаниб цинги гьаб церехун азги абуна, гьаниб цоцалъ гьаб, цинги дал жахӀда-хӀусуд бугеб заман, умумулъ букӀараб жо бугеб гьаниб, гьеб жо гьанже гъодинаб чорхолъ бугеб цо къагӀида, квешаб хасият. Цо чи вукӀунаха сахаватав гӀодосав ватарав. Цо чи вукӀуна цинги гӀодосав къарим ватарав. Гьав сахаватав чиясул сахаватлъиялъулдаса, гьав къаруманги ватун, гъода дандеги къеркьун, сахаватлъи хӀалтӀизабурав чиясул кири гӀемеру цӀикӀкӀараб букӀуна. Гьединго гьаниве цинги гъодинаб жахӀда-хӀусуд бугев чияс гъода дандеги, гъоги рикӀкӀинчӀо, гъода данде хӀалтӀун, нагагь дица теларин, гьаниб квешазе гьанин анни гъосие кутакалда цӀикӀкӀараб кири буго. Гьебги цинги гьарулаха, цинги босин абун щвараб жо, лъикӀлъи гьаб гӀемер лъикӀлъи жо абун гьаниб, гьабдаса пайдаги босе, хинги къотӀиги батеги. Цинги гьаниб дица цӀехезе буго, цинги кин бугеб какилищали, дидаги рагӀигиха, кидав какде рачӀунел ругин, мажгиталъ цӀолев вугин абун. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Аллагьу акбар! Аллагьу акбар! Гьанже, диналъул вацал, гьаб жакъасеб мавлидалъул къого гӀадин тӀаде бачӀуна, иншааллагь, гьаб мажгит рагӀалдеги щун, тӀубазеги тӀубан, гьалъул рагьи открытие гьабулеб къоги, иншааллагь. Гьадин щвезабураб гьанже гьадаса хадуб гьанир гӀемер хутӀараб жо гьечӀо гьабизе. Цинги гьанир рехсарал бегал росбица ратаниги, гьасбица ратаниги гьел росдал суалал имам чӀезавиялъул, будун чӀезавиялъул, Гьеб открытие гьабилалде уже гъубе лъезе кандидатура хӀадурунги букӀине ккола. Гьеб кандидатура нилъ лъураб мехалъ, гьениб гьезие мухь чӀезабизеги, дибир вукӀинеги, будун вукӀинеги тадбир жамагӀаталъ гьабилин хьул буго. Гурищ, Зиявудин? ХӀажи, нуж вугъ росдал сагӀат, Хирам МухӀаммад. Ккола гуреб жо гьабизе. Аллагьу акбар! Аллагьу акбар! Бугев будунги дибирги гӀезаве абулеб буго гури. Дуда эхеб унчӀо жаби чаражу щибни гӀагянил. ГӀезавулев вукӀараванан гьаниб. Мухьги кьун вукӀунаан дибирги. Дибирасе мухь тӀечӀеб мехалъ дибирги ани чӀечӀо, хӀалтӀи багьизе ккана гъов хӀебда ун жиндиего, заработка гьабизе кколелъулха чияс. Росдада ракӀ гурхӀун, мажгит баз тӀаде босана жо росул цояс. Дуца абулеб бугосинги гӀезавила абун. Гьеб жо битӀараб гьечӀо, Хирам МухӀаммад. Кин батаниги, мекъи бичӀчӀугезе кколаро лъиданиги. Мисалалъе, эмен вагъула васасде. Цо-цо мехалъ инсуца вухула вас. Щай, гъов вокьунха. Лъицаниги гъов рихун, я гъосде вагъулищ эмен, я гъос вухулищ инсуца вас. Вокьиялъ уна кинабго гьабулеб. Аспицараби доспицар кинабго нуж рокьиялъ гьабулеб жо буго. ГуричӀанани щиб хазир къварилъи бугеб, я дие щиб къварилъи бугеб? Нужее буго щолеб къварилъи. Цогиги суал щуго гьаниб. Закаталда хурхун, гьаниб хъичанго рачӀун руго ссылкаби битӀун хадураса аниса цояз закат материнский капитал тӀалъулин абун, цояз тӀалъуларин абун, диналъ вацал, дицаги гьеб гуреб абуна гьаниб. ТӀалъулеги тӀалъуларо абун хӀукму къотӀун тезе цӀакъ бигьаяб жо буго. Дица тӀалъуларин абунани, имамас абунаха, данделъада абуна, закат кьечӀого чӀола чи. Дица абуна жо, отдел фатваялдаса мухӀканлъиги гьабун, хасго гьаб дие суал кьурал чагӀазе жаваб кьела. Цинги гьал ссылкаби дихъе ритӀизе ккеларо. ГӀарабго бицарабго жо буго гьаниб бицунебгиха. Хадуб, цоги буго гьаниб суал. Ассаламу гӀалайкум, гьаб ахирзаманалда нилъер росабалъ гӀемерлъулел руго жалго лъикӀал лъугьун, хӀарималъул ракьал кколел чагӀи, къватӀал нухал къварид гьарун, стройкаби гьарулел руго. Жиндиего мина базе бакӀ щун хадуб мадугьаласе нух кьолеб гьечӀо. Гьелъул хӀакъалъулъ исламалда щиб абулеб бугеб? БитӀараб буго, цӀакъ унтараб суал, гьалда хурхун темаги тӀадкъан, гьаниве ахӀарав диналъул вацги гӀалимчиги вукӀана. Асул жаваб щвана, мажлис байбихьараб мехалъ, щвечӀин квалквал кванин, жамагӀаталда салам бицин абун. Гьанже, диналъул вацал, хӀарималъул ракь частный бакӀ бугони, цӀакъ суал бигьаяб жо буго. Дуца гъосесан хӀалал тӀалаб гьабуни, цинги дур хӀакъ гъосие кьун тӀубала къиямасеб къоялъ, мунги гъоги вуго частный бакӀ бугони ракьалъул. ХӀарималъул, жамагӀаталъул общий бакӀ, щинав чиясул жиндир хӀакъги бугеб. Нилъеца хадуги жеги хӀакъги букӀине бугеб. А дуца майлан ккун тана, дудаса хадусеб дур наслаби чӀана, гьаб дир инсул букӀараб бакӀ бугин абун. Къиямасеб къо чӀезан гъодин хутӀана гъоракьги, гъолъул жаваб кин кьолеб? ЖамагӀаталъул щинав чи дуда хурхараб мехалъ, дуца щай дие кколеб букӀараб бакӀ жаниб ккура абун. ЦӀакъ унтараб суал буго гьаб. Гьадаб хӀукумат биххараб заманалъ я диналъул бичӀчӀи букӀинчӀо. Цинги я законги кисаха букӀине биххун бугелъулха хӀукумат. Доб мехалъ гӀемерав чияс гӀемер-гӀемер жо гьабуна. Лъиданиги, лъицаниги, щибниги абичӀо, абунаниги бичӀчӀичӀо. Гьанже жакъад законги цебе гӀадин гурого, дагьаб мадаралда буго. Цинги бищун аслияб жо гӀадамазда бичӀчӀи щун буго. Гьанжеги гьажал гьари, гьев чиясда ракӀ гурхӀизе ккараб жо буго гьеб. Цинги дида кколаха, гьаб гӀемер бицараб тема буго гьаб. Нужеца хал гьабе гьаб, чанги-чанги батӀи-батӀиял лебалал машгьурал вагӀзабил чагӀазул вагӀзабазулъ эб буго, хӀарималъул ракьалъул бицун. Цинги кӀиго-лъабго нухалъ ракӀчӀун, гьадаб кӀалбиччан къоялъ рогъолеб тӀобитӀулеб кӀалбиччан къоялъул мажлисалда гьеб жо хадмат гьабуна гьеб суал, гьедигӀанги гӀадамазул гӀалз бачӀунеб букӀунха гьелда тӀасан, бице абун. Гьелдаса хадубги жакъа камун гьечӀого жо гьабулел чагӀи, хӀарималъул ракь къварид гьабулел чагӀи, гьанже ракӀалда кколеб жо бицинищ нужеда? Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьадаб гущина 23 соналъ ахӀана гъос Маккаялъул халкъ исламалде. РачӀинчӀо гъол, Маккаги бахун, къо данде бащалъилалде тӀубараб Маккаялъул агьлуялъ ислам босани абизе бегьула. Щай? Авараг вачӀана хвалчангун. Жакъа къваригӀун буго закон бегавул. Гьаб жо къваригӀун буго кьваризабизе. Лъиданиги бицине, лъикӀаб мацӀ бицине ккеларо санжас нахъе. ГьабичӀищ, ахӀана участковый, гъоз тӀубалеб буго цӀакъ бигьаго. Гъозие мукӀурлъана нилъер къайда, бигьаго мукӀурлъана. Иман кӀалъараб мехалъ, бегавул кӀалъараб мехалъ, данде балагьичӀел чагӀи, баде балагьичӀел чагӀи. ВачӀана участковый, ахӀана васан, гӀурусалъ абула, как миленький тӀубана. Гьеб жо уже гьелъухъ я кири букӀунаро, гьеб жо ккола дуда гьабизе гьабураб жо. Гьелде кколареб батила гьаб. Ну, дида кколеб буго жагьал эле щун бугин илгайла. Гьанже суги-суги руго гьаниб суалал, ну, цо-цо рукӀуна суал гьадинаб мажлисалда жаваб кьечӀого тезе лъикӀал, щайгурелъул цо-цо провокационный жалха. Цоясда мекъи бихьула, жинди хӀакъалъ абулеб батилин абун, суал кьурасда ракӀалда букӀун батула цо лъикӀ аб жо гьабизе битӀун, халкъалъе бичӀчӀи щвезе абун, но гъолдаго цадахъ параллельно гъоб букӀуна цоясда квеш кколеб жо. Гьадинаб суалал гьанир рорхичӀого тани лъикӀ, кӀиго суал букӀана гьединаб, гьедин бицани бицинаро. Жиндиего личго кьела жаваб. Гьанже, диналъул вацал, къабул гьабиги гьанже мажлис. Гьанир данделъи, иншаллагь, нилъер гӀадада ккелареб батила, РабигӀул авалги рагӀаде щун буго. Гьанже гьабунищ мажлис, гьабуна, букӀанищ, букӀана абун течӀого рачӀа, цо-цо жо гӀай тӀаде босизе мажлисалдаса. Щинаб соналъги гьабулеб бугелъулха. Цинги гьабун тезе, кӀолеб гӀаги цо мунагь тезе, цо къал къазе гьеб бакӀалда, дудаго яхӀ гъезабизе дица тана гьанже, дица гьабиларо тӀокӀаб абураб гьеб жо. Гьединго цо дун кӀвахӀаллъун толеб букӀараб жо, суннат аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, тӀаде босун гьабизе. Гьеб мехалъ нилъер мажлис букӀинаро гӀадада ккараблъун. Гьанже дихъа ккараб жо гъалатӀ батанани гьаб бакӀалда, тӀасалъугьунги те, цинги инсанасе хатӀалъи, гъалатӀ ккей гӀадияб жо буго, гӀадатияб жо буго. Гьездасан цӀунарав чи аварагзаби руго, гӀалайгьимуссалату вассалам. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Гьанже суннатал бирала, какги бала, хадуб киналго чи кваназе гурищ? Киналго чи кваназе гуро. Дугьаги ахӀила нилъеца. Цинги гьаб Мусрухъ имамасеги букӀана дир гӀайкьезе бокьун. Кив вугевали, вугощ, вуго вукӀанца. Дуца бицаха тадбиралъул гьаниб кваназе кин ругел, щиб гьабизе бугеб. ИнвачӀа цеве. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. ТӀоцебесеб иргаялъ нужер киназего Аллагьас зиярат къабул гьабеги. Аллагьас нилъер киназего зиярат гьабеги, аварагасул хӀадисалда бицухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Аварагасул хӀадис буго, нилъер цохӀо лъикӀаб мажлисха, гӀелмуялъул бицунеб мажлис. Нилъер церехун арал азар-азар мажлисал чурулеб мажлислъун букӀунила абун, Аллагьас гьединаб гьабегиха нилъер мажлис киназего. Хадубги дие нужее гьанир рачӀаралъухъ, Аллагьас киназего зиярат къабул гьабеги, кири гӀемер гьабеги, бахъараб хӀетӀ рикӀкӀун Аллагьас даража-макъам тӀадегӀан гьабеги. Гьединго гӀалимзабазеги буго азар-азар баркала. Цинги гьаб мажлис тӀобитӀизе кканани, нухда бихьине кканани, нуж цере рукӀине ккола кӀалъалел, гӀелму бугел чагӀиха. Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гӀалимзаби руго жиндир варисзаби абунха. ГӀалимзаби Аллагьас тӀадегӀан гьарун руго, Аллагьас жиндир гӀелму кьеялдалъун. Кинавниги чи инсан, инсан вукӀуна, амма кинавниги чи бащида вукӀунаро. Цинги гӀалимзаби Аллагьас тӀадегӀанлъун гьарун руго. Нилъедаги абулеб буго, цинги гӀалимзабазул адабги гьабе, гьезул хӀурматги гьабе, гьезухъги гӀенеккейилан абун. ХӀадисалда буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, мажлисалда цинги щив чи вугонаниги, гӀалимзабигун цадахъ гъодов чӀарав чи, гьев живгун цадахъ гъодов чӀарав чи вуго. Жиндихъе зиярат гьабурав чи вуго, гӀалимзабазухъе зиярат гьабурав чи. Жинде живгун гӀодов чӀарав чи, гӀалимзабигун гӀодов чӀарав чи вуго, къиямасеб къоялъ гьел чагӀи живгун цадахъ тӀадеги рахъине руго абун. Цинги Аллагьас жинцаго Къуръаналдаги абун буго гьадинаб магӀнаялъул аят буго: «Ращалъулищила гьединал гьел чагӀи, жидеда жо лъалелги, жо лъаларелги чагӀи. Ращалъуларила гьел», – абун гьединаб магӀнаялъул аят буго Аллагьас Къуръаналда абун. Цинги нилъеца гӀалимзабазул адаб гьаби, цинги гӀалимзабазухъ гӀенекке, цин дандчӀвараб мехалъ цохӀо квер босиги, цинги кӀиябго квералъ къакъан квер босиги, цинги гъосул адаб гьабилъун букӀуна, гъоб адаб буго, ну, хӀакъикъияб адаб буго, жакъа нилъее гьаз бицаралда нахъ нилъ рилълъинха. Цинги гьелъие тавфикъ Аллагьас нилъее киназего кьеги. Хадубги шукру буго, цинги гьаб масжид жакъа нилъеда бихьулеб бакӀалде щун буго, хадубан хӀалтӀи рагӀалде бахъун гьечӀо, гьалде щваралъухъ Аллагьасе шукру буго. Масжид бай бигьаяб жо гуро, Аллагьасул рукъ буго. Гьанже Аллагьасул рукъ балеб мехалъ, нилъерго мина къайгурелъул эхетулеб буго, Аллагьасул рукъ эхетулеб буго, Аллагьасул рукъ эхетулеб мехалъ, гьелъие квер бакъулеб мехалъ, нилъее квалквалалъе, нилъеда сверухъ нилъер шайтӀан тушман бугелъул, тушбаби ругелъул, нафс буго, дуниял буго, цинги шайтӀан буго. Гьеб масжидалъе балаго гъоб балев чиясеха, нухмалъи гьабулев чиясе гӀемераб бетӀерунти букӀуна. Щайгурелъул гъосие квалквалал рукӀула гӀемералха. Щай гъов чагӀазда тӀад хӀалтӀулелъулха шайтӀан, садакъа кьезе бокьарасдаги, хӀалтӀизе вачӀине рес бугесдаги, гъов виччаларо хӀалтӀизе. Гъодинал квалквалал рукӀула, цинги гьаб нухмалъулев МухӀаммадида, цинги гӀемерал, цинги нерваби гьесул хун ратилаха, хун руго. Цинги гӀемер гӀакъуба бихьула. Цинги гьебги гьединаб гӀакъуба, къварилъи эвсдагиха, цогидаздаги, гьаниб хӀалтӀулездаги. Цинги гьеб жо бихьичӀого букӀунаро. Гьебги бихьичӀого нилъее Аллагьас хӀадис бугелъул аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьаб Аллагьасул рукъ эхетарав чиясе ахираталда цинги хӀинчӀил рукъ гӀанасеб гӀаги масжид жинца эхетарав чиха, барав чи. Ахираталда Аллагьас гьесие хъала бала абун. Гьеб хъала нилъее щвезе кканани, нилъеда гӀемераб гӀакъуба бихьула. Цинги Аллагьас хадуб ккунги, хадуб цӀазе букӀине тадбиралъеги Аллагьас тавфикъ гьабеги киназегоха. Хадубги мажлисалдаса хадуб гӀалимзаби тӀаде ине ругоха кваназе, хадуб гьаниб тӀибитӀизе бугоха. Рес гьечӀого буго, гьаниб кваначӀого рес гьечӀоха жамагӀаталъе. Гьелцинги эхетабиги руго, гьез малъараб гьабеха, какгун хадусала жаниб чӀезе руго. Хадубги дибир будунасулги суал борхаралъухъа гьаниб. Цинги дицаги гьаниб чанго сон буго, дида бажарараб жо дица гьабулеб буго. Цинги гьабизеги гьабуна, хадуб цинги дие бокьилаан жамагӀаталъ ургъел гьабизеха, ургъел гьечӀого течӀого ургъел гьабизе букӀине, имамасулги будунасулгиха. Имамги вукӀине кколаан жанив гъов чӀолеб хӀалха, росулъ жанив вукӀине ккола гъов. Гъосие бакӀги гьанив жанив вукӀине ккола. Гьединго будунасулги нужер тӀалаб гьабе, цинги будунги жибаб как ахӀулев чӀезавизе ккола. Цинги гьеб жо гьабе, цинги дир бакӀалда дун заманги цӀикӀкӀун буго, бан буго, цинги жамагӀат дидаса рази гьечӀого букӀине бегьула, цинги гьедин жо бугеб мехалъ, хисани тӀалаб гьабунани лъикӀаб букӀуна. Аллагьас тавфикъ гьабеги. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Дибир будунасул суал. ЖамагӀат нахъеги нужеда, именно Мусухъурсла жамагӀатла. Дибир гьанив гьечӀо, нахъеги абулеб буго, зарплата гьечӀолъиялъ. Будун гьанив гьечӀо, зарплата гьечӀолъиялъ. Хъизан-рукъги бугонани, цинги хьихьизеги кколел ругонани, гӀадамазул цо бугел релълъараб жоги рокъов чӀезабизеги кколеб бугонани бихьинчияс, кьечӀого мухьгун, дибирлъиги гьабе, будунлъиги гьабе абун гьеб жо лъицаниги къабул гьабуларо, лъицаниги къабул гьабизеги букӀинчӀо гьеб. Гьелъ нужер имам цебеги абуна дица, хӀедоеги ун гъового чӀун, щиб гъос гьабизе букӀараб тӀокӀаб? Цинги, цо дагьаб бакъаниги жойила абураб мехалъ, къватӀиса чияс чӀезабуна гъосие. Дагьаб зарплата. Будунаса гьечӀо зарплата. Цинги данде кквезе рачӀа, гьадаб дагъбащ ракьул чӀезабун буго имамасе зарплата дагъбащ тереса 20 000 гъурущ. Гьеб абулеб нужеда цо бащалъиниги бегьуларищ чӀезабизе? Доза къвараб рикӀкӀаларищ гьарищин? Дида абула, мусрухъ ругел хъулухъчагӀиги, къелдерги данде росанани, къелдерда гурашала мусрухъа ругел абун. ГьедигӀанги жур ресалда хъулухъалда ругел чагӀи руго къватӀир. ЦохӀого цо къваригӀел жо буго цевехъан лъугьун тадбир гьабун. Гьеб мехалъ тӀубала гьеб жо. ТӀубала гьеб суал. Хадуб нужер цӀакъ гьуинлъизе буго гьеб, гьединаб исламалъул бакӀалда кумек гьабизе. Бихьун, хӀалбихьун бицунеб жо буго.